Nobo nobo na Aruba. E delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Willem Dutch Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast. Sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee. Anto n'e prijsnan conveniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes, ubica na Aroa Garden na Palm Beach. Y asina bo ta descubri e originalidad den nan dulzura. Tur manguita cu sonrisa nos ta hiba cargo na tur isla. Aruba, Boneiru y Corsou ta mas culi cu nunca. Documentonan ta yega na tempo den bo man. E nos ta hiba te cu mil kilo di carga. E vuelo tin tur dia entre nos dushi islanan. Bai cue Fast Delivery di nos e ta. Aya bi porta. Pa nos pasa, esaki ta nos avion, esaki ta di nos, esaki ta nos fiesta. Ate, ate con ta mi. Fast Delivery Service estableci na Aruba, Boneiru, Kòrsou ku propio avion ku vuelonan lokal tur dia. Bo ta trahando bo kas i bo ke protegá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin kònteiner na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e kònteiner pa bo. ATCO Container Rentals. Ultimate Landscaping, bo lugar di mata na San Nicolas tin un coleccion limita di orkidia. Busca esun di bo tanten cu tin. Abo cu ta dedica pa wak flornan bunita, atractivo y llamativo di orkidia, bo direccion ta Nijhofstraat 12. Ta un bunch limita so tin, probecha! Mas trempan bo yega, miho den tur sentido di palabra den Nijhofstraat 12 San Nicolas. Pasa piki bo orkidia na Ultimate Landscaping, e lugá di mata na San Nicolas. Ultimate. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida òf platter chikitu di 15 pida. I pa pasa boka, pidi nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Drenta ku lomba sali ku pecho. Ra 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 ra, ta ken ta gana we. Tur hende ta kumpra loto. Loto di dia nos ta yam'e. Tur hende ta kumpra loto. Un hende mester gan'e. Katochi bek for loto. Weki number Kòrsou loto. Mini mega mega plus loto. Warm zodiac lucky three loto five. Kòrda riba raspi gani multi X. Nos tin wega bèrdi i anochi gana bo ta. Tur hende ta kumpra loto. Loto di dia nos ta yam'e. Tur hende ta kumpra loto. Un hende mester gan'e. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por treke, treke y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo Fun Miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Uf, calor ki den amo. Baña den, baña den. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira. Yeah. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira. That's right. Den e clima calor di nos nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y AirTag so tinele. Pasa busca bo Daizuki awe mes na AirTag y no lubida cu nan tin free delivery. Bishita nan Facebook page AirTag Aruba of yama nan na 583 9944 of 592 2540. AirTag Daisuke. Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via iAmigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na iamigo dòt com slash lastminute. No warda ni un minüt i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adishonal nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidat pa multipliká bo ganashi te ku sinku biaha. Kumpra bo Lucky tres, kis tres sifra di sero te ku nuebe, mas e suma ku bo lo bèt, agregá bo Multi-X ku bo kompra di Lucky tres i kla bo ta! Gana ku Lucky tres i multipliká bo ganashi dòbel, tripel, Te ku sinku biaha! Match Lucky tres i si un bala FP sali, e ora bo ta gana sinku shen florin i bo ta den wega atrobe! Mas chèns pa gana i multipliká bo ganashi ku Lucky tres i Multi-X! Multipliká bo ganashi ku Multi-X! Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida! A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal special pa alarga e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds te di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Hasi bo bida fásil ku Pay.away. Pay.away, Pay.away, yeah. Kumpra, paga dirèkt for di bo app ku Pay.away. Scan i paga sin kontak. Direct, Kumpra i paga ku bo selular via e app. Kumpra kuminda, paña, kumpra karchi, paga resibo ku e app ta fásil. Pay dot away, pay dot away, yeah. Hasi bo bida fásil ku pay dot away. E manera mas fásil pa paga, tur banko i tur number. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita! Lora mi ta lora pasa wami! Bacon Mushroom Melt! Yega bo tin cu yega nos a trae pa bo fresco! Bacon Mushroom Melt! Laga e keshi drip, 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 hui! Bacon Mushroom Melt! Yená cu keshi, cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tin ele! Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba! Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku noticia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo planti man. Registra riba trempan.com y ricibi e corant via email gratis. Tilili tilili, ora mi ta tin djesinku GSM primo, tempo ke uniko preokupashon tabata kana bai chino Ku buka dje dies, awo ki mi tin hybrid No tin ku worry mes, data tin di mes Kreando konekshon ainda Tilili, tilili tilili, tilili Sei taria bo ta parti di mi bida Bo teknologia ta komunika mi ku mundu tur dia Tilili tilili. Creando conexion. Aha, nos t'ey, por laga nos t'ey. Aruba un felis merdia, un bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá ku e notisiero. Naturalmente nos tin un gradisí Dios pa un otro dia. Pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome i un bon probecho si bo a kome kaba. Mi kier a kuminsá awor aki mesora kòrdando bo ariba Comfort Max pasobra shownan apart ku nan tin e piesanan pa bo E washer, frigidaire, stof, dryer, airco, freezer, WhatsApp nan e number di aparato, e modelnummer di aparato y nan lo atende cu bo lihé na 593 9400, 593 7738. Y tambe nan Comfort Max ta ofreciendo un sistema di steriliza e ambiente unda bo ta traha of studia of entretene of drumi na cas. Sigura cu bo ta hala rosea. Y naturalmente sin bacteria, aire limpi sin bacteria. Tur esaki nos tin pa bo afkonan special na Comfort Max, Rockefellerstraat, einan nos ta situa. Fendelon Laundry, laba paña limpi limpi pa bo na Curacabay patras di Keke, einan e ta keda. Asina ta, bishita Fendelon Laundry na Curacabay of yama nos. Nos ta bin buska e pañanan pa nos mes laba nan, hiba nan bek pa bo ta hole dushi dushi. Sinku seis sinku, kuarenta trinta i shete, sinku seis sinku, kuater sero tres shete. Shownan kas di mi chepa, nos ta duna tres tipo di servisio, tende, dagverblijf, Dies florin pa ora, e ta inclui cuminda, vakantieganger tambe, 125 florin pa dia, y cuido 24 ora pa dia, shete dia pa siman, tin un prijs di 2500 florin, y si ta prijs di introduccion, riba e stoel, si, e cos. No, tin kariba. Ok. E, e, tambe Aruba, recordando bo cu nan ta bin, nan cumindanan ta cumindanan bon balansa. Tene que e prijs di introduccion ta 2250 pa luna, pa e grandi, cu un bon cuido, cuido di excelencia, y tambe un dushi ambiente, cuminda bon balansa, crioyo, pisca, concomber, bonchi cu carni, yambo cu funchi, galiña stoba, shonan, esey ta cas di mi chepa. Ke men kontak nan awe mes na shete tres un, tres tres seis seis. Shete tres un, tres tres seis seis ta e number di telefon. Anto tambe Aruba, mi kier a korda bo awor aki ku The Grand Fish Seafood Restaurant ta warda bo. Si, nan ta warda bo awe djaranson. Ora bo awe no ta djaluna no, awe ta djaranson. Anto nan tin e sopi di dia. Aha, sopi di dia. I despues bo ta haya entre piská ku batata hasá òf galiña broaster, ke men broaster chicken. Esei ta i e menu di di kuminda di lamar ta kompleto. Loke mi ke pa bo purba tambe ora bo a un chèns aya na The Grand Fish ta e aros di marisko, ke men e seafood rice ku ta masha sabroso mes. Esei bo ta hay'é purb'é aya na The Grand Fish, lo bo gust'é. Bishita nan, nan ta warda riba bo. Kushina di Tuku tambe ta ei pa bo. Kushina di Tuku ta habrí. Sí, nan ta habrí. Yega mesora. Yama nan sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. Y naturalmente pasa busca e special cu nan tin pa bo. Nan special ta completo. Yega na cushina di Tucu, aya na Bobali, pariba di Chen, eynan nos ta warda ariba bo. Yega, nos ta ey pa bo. Tambe Subway, esta dushi ta ora bo ta come Subway. No lubida, nan dushi tuna, esun mas pidi, esun mas gusta, saborie den sub, den wrap, den flat bread of tambe den un salada. Bishita nan awor aki na Subway pasobra Subway ta warda ariba bo. Yega! Nos ta ei y nos ta warda bo. Shornan e bingo ta continua djadumingo! Bingo Aruba! E djadobingo! Djadobingo Bingo Aruba ta ei pa bo y Nos tin e premionan grandi pa e pueblo. Esey ta cu djadomingo Bingo Aruba ta cla pa bo pa bo goza, hunga bo bingo den un ambiente di famia. Asina ta premionan grandi y e pueblo contento cu tur djadomingo nan tin nan bingo pa hunga for di nan cas mes. Asina ta Yega na busca bo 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 karchi bingo pa djadumingo awor kuator of ku sa kanta e bolanan pa bo. Sha Wilson Moore 737 3939 737 3939 E ta situa na Tanki Flip Tanki Flip dilanti Radio Boguia. Einan ta situa nos ta tent bo glas di auto, tent bo glas di oficina, cover pa stuurwiel, Cover pa sien di bo auto. Bo auto mester ta completo. Anto Sha Wilson Moore tin tur loke bo mester, 737 3939. Entmar Manpower, Bakaturanan tei shownan. Ami nos mester hende pa traha, nos mester hende balente. Entmar Manpower tin vakatura 594 1340, 594 1340 of yega na Sabaneta. 268 pa bou di Zee Rovers, einan nos oficina ta situa y nos ta cla pa atende bo ke vacatura cu nos tin pa abo tambe por cuminsa traha cu Entmar Manpower. Redfish ta keda ariba Sasaki, Orange Plaza, number di telefon 280 6666 t'e number di telefon. Bin awo na Redfish anto bin saboria bo pisca. Piská ya bo sa, piská hasá, piská riba grill, piská breaded, you name it! Bo mes sa, di e seafood completo, e kalkó, e kalkó krioyo. I si bo no ke kuminda di laman no ta problema, nos tin bo wings, nos tin bo steak, nos tin bo burger, tur kos ta warda bo aya na, na aya na Red Fish. Nos ta warda bo. Tambe shownan, ora bo ta come bo tin cu bebe algo y bo Coca Cola y bo refresconan tropical e bebida perfecto pa compaña bo cuminda. Esey ta Coca Cola, refresco tropical, cerbes chel, cerbes Magic Mango, Malta Balashi. Tur ta warda ariba bo. Asina ta saboria bo refresco Coca Cola. Tambe Aruba nos kier a bisa bo cu Wendy's ta ey cu su restaurant, su drive thru y su restaurant ta habri cu su baked potato, su salada, tambe su galiña hasa, tur esaki bo ta haya na Wendy's. Tambe Kowloon, Kowloon restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Kowloon, entrante mañan ta habri te nuebor. Awe nan ta habri ku nan kuminda, nan wonton soup, nan krupu ku sous di pinda, nan lumpia, nan steak a la parrilla, nan 203 galiña den sous di garlic pika, e 20 trinta un mix di karni den garlic sauce. Tur esaki bo ta haya na Kowloon. Yega Kowloon trankil pasobra nan ta warda bo te ku seis or awe, entrante mañan te ku nuebor. Esei ta Kowloon Restaurant. Tambe Café Marilí, cuminda crioyo, cuminda rubiano ta warda bo na Café Marilí awo, 583 1889. Marina Pirata ta habri awe, sí, pa dinner, 585 7150, 585 7150. Marina Pirata, aya na Spaans Lagoenweg, ta warda ariba bo pa bo dinner awe. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo di Aruba. Anto e premio djawe, e e loto e loto cinco ta para na e e loto cinco ta para na 160 mil florin pa awe, 160 mil florin. Anto e loto di dia 58 mil florin. E mini mega plus pa, Carabon, djaluna nan a hungue. Anto niun hende no gan'é. Anto esei ke men ku pa djabierna otro mañan e ta bira mei miyon florin. Mei miyon florin Aruba! Mei miyon florin el a bira pa djabierna awo. Mini Mega Plus. Anto tambe kordando bo riba e Lucky Tri. Lucky Tri! Si, Lucky Tri. Tres number entre sero te ku nuebe. Sinku shen florin bo ta gana ku e prome premio ora bo kumpra bo Lucky Tri i asina bo por sigui hunge ku mas wega. Tambe shownan mi kier acorda bo ariba Marichi Printing. Nos ta print tur size tur color di shirt na Marichi Printing. Yega seca nos na Marichi Printing. Nos ta print tur size tur color. Nos ta print metallic. Nos ta print cu glitter. Nos ta print cu verf. Tur esaki nos ta haci pa bo na Marichi Printing. Yega seca nos na Marichi Printing y cla bo ta. Anto Aruba na Corsou no lubida bo por bay na. Cushina crioyo autentico cu awe charanzon, nan tin sopi di mondongo como sopi, e sopi di mondongo. Awe charanzon y e special nan ta, Go bay ruman. Y e special nan ta, bo mes sa, bo por haya bo bakiyou fried rice, bo por haya bo marisco fried rice, chile con carne, e special autentico, bo tin su lumpianan crioyo di bakiyou, cabrito, cani stobay galiña. Esey ta na Corsou, na Schottegatweg. West, aya na Palu Blanku. Bishitá nan, nan ta warda ariba bo. I kampion ta kòrda bo ku mas piská freska yega, hendenan a saboriá bon piská. Ora bo ta papia di piská fresko, ta un kaminda bo tin ku bai. Kampion Sound Service, awe, awe ta tin pikuda, konofes i mulato. Konofes mulato, konofes mulato, sabroso, kòrtá na mochi den su saku, bunita. Pero bro. Esey ta na campeon y pan dushi tambe tey, pan dushi. Anto bo sa kico no, bo sa kico mas nan tin pa bo? Ey scucha mi. Yambo! Anto bo ta e picuta di biaha hunto cune. Yambo! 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 Yambo pa bo stoba, yambo! Anto concomber chikito. Ora bo ta bay pidi yambo, bo ta e bo picuta. Ora bo pidi e concomber, bo ta e bo rabi porco sala pa bo. Prepar'é huntu ku bo kònkòmber. Anto, ya bo sa, i e promente pika pa bo traha bo siboyo pika pa e piská. Ha? Wak e piskánan aki, mochi bunita na kampion bo ta hay'é. Mulato, konofes, ya bo sa. Probechá, bai buska bo piská fresko, pasobra awe ta djaranson, tambe ta dia di kome piská. Ya bo sa. Aruba nos ta bai ranka sali, pasobra bo mes sa. E fin di siman ku a pasa, of no fin di siman, ki mi ta papia? Awe ta djaranson ruman, ayera ta djamars. Dia di Betik ayera, ku ta un dia liber, no ta tin nada di aber ku Betik. E tabata mas bien un dia ku for di djaluna a kuminsá e guera. El a kuminsá e guera pa kuminsá na Jesuis Place. E promé problema ku a kuminsá. Ora ku nan a yega, hendenan di task force a yega i nan, anto nan di nan ta pone un fin na e fiesta aki. Dikon? Pasobra aparentemente e hendenan a reakshoná ariba task force, anto e personal di task force asta kere ku ta polis nan ta. Imaginá bo. Nos ta para fiesta! Imaginá bo kon nan a reakshoná. Ta nan meta outoridat, ruman. Na final, aparentemente nan a bin bei. Anto nan no a gusta ku hendenan a bisa nan algun kos ku a molestiá nan, a molostiá nan, a molestiá nan, kon ku bo ke yam'é? Wèl, korektamente, imaginá bo ku awendia, Aruba, bo ta manda tur hende bai, e kos ta ku pa mi e gobièrnu ta traha kontradiktorio, ku e nan ta anunsiá un kos, riba kaya ta apliká otro kos, na dado momento mi no ta komprondé mas. Nan ta bisa bo, si bo tin e shot, e booster shot, bo no mester di di bai den cuarentena si un otro hende haya e omicron na cas of haya grip of haya covid. Ke men, si bo ta un hende cu ya bo tin bo booster, bo no mester bai den cuarentena. Bo por sigui traha normal aunke tin hende na cas cu tin e problema of a test positivo pa covid. Tur esey gobierno a campaña cune. Esei ta gobierno. Mientras tanto, bo ta haya task force ta aplicando otro maneho. Pasobra nan ta bin cu rien di regla, anto ora cu bo mira y e cos ta cu bo sa ki ta pasa, si si bo si bo hiba un maneho stret, no cu un liñal un liñal krom, no ta problema. Pero e cos ta cu e liñal di task force aparentemente no ta asina stret. E ta krom. Anto e no ta na waterpas. Anto e ora ei nai problema ta kuminsá. Paso pueblo, hende ta mira hopi kos. Nan ta mira. Nan ta mira fiestanan algun kaminda, anto ora ku toka nan úniko salida ku ta hendenan di edat adulto, edat respetá, hende riba sesenta aña, bo ta haya task force ta yega pasobra nèt nan ta garantisá ku tin dos shòt i un booster. Mi ta bisa bo, nos grandinan a bai tuma nan booster. So nan ta e promé ku a bin na remarke pa tuma booster. Ke men nan ta selebrá dia di Betico pasobra gobièrnu, minister di kultura i sierto polítiko ta laba bo selebro henter siman promé ku dia Betico pa bo selebrá dia di Betico. E historia di dia di Betico, nan ta droga e muchanan na skol, nan ta pasa na skol bay konta i gaña bo riba kos di Betico, ta kos ta Betico, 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 ku asta momento bo ta maria di tende tantu Betico. Nan di ban selebrá dia di Betico. Awor kon bo ke mi selebr'é? Na mi kas será? Einan bo ke pa mi selebr'é? Bo meta bisa nan bai selebrá. E problema ta ku nèt esnan ku bo bai perhudiká. Ariba na Bani Jesus Place, nèt e hendenan ei no ta eseinan esnan ku a bira e dolor di kabes di dia di Betico. Bo ta komprendé kico mi men? Nan a bai disfrutá, nan a bai gosa un tiki. Dos ora pa tres ora di ambiente na Jesus Place. I korektamente hendenan a reakshoná. Anto no hendenan, no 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 solamente un grupo di hende selektá, no. Tur hende a reakshoná i di tur kolor a reakshoná. Pasobra nos konosé nan. Mi ta bisa bo ki kolor e ta, pero mi ta bisa bo ku tur hende a reakshoná. I tur ku a reakshoná, esei a bira e tema di dia di djaluna anochi. I ayera henter dia, dia di Betico. E tema di Jesus Place, caminda cu eynan a bay para fiesta, a yega un meneer di task force cu un otro compañe, aparentemente nan kier a hunga autoridad, nan di cu con nos ta para fiesta si no bos ta haya multa di 10,000 leldo. Ah, imagina bo Patrick, awendia, awendia ta asina cu ta bay. Ta yega un un hende, un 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 hende cu aparentemente ta ter beschikking di task force. Onbevoegd. No au cu sin e autoridad necesario, anto e ta para fiesta. Ami ta para fiesta. Anto na dat momento ta polis mes a mester a yama pa bin cu forsa di man, forsa di man of forsa di autoridad legal. Pa asina papia ku nan i bisa nan, Ey bo sa, task force no ta gusta ku bosonan ta hasi fiesta aki nan, pasobra nan no kier pa boso selebrá dia di Betico. Bo ta komprondé? Anto e ora ei mester a para e selebrashon di dia di Betico, a prepará snacks, a prepará ku e bebe, un preparashon adelantá. Anto esaki tabata e e e e fin di selebrashon di e grandinan ku a bai sanamente, ma ne tur djabierna, pero e biaha ki nan hasi riba un djamars pasobra djaluna, riba un djaluna pasobra gobierno a bisa ban selebrá dia di Betico. Nan a kuminsá fo'i kleuter te ku skolnan básiko, zesde klas, pa nan pasa droga kada mucha ku bo tin ku selebrá dia di Betico. Anto e ora e grandinan a disidí nos ta bai selebrá Dia di Betiku na nos forma i naturalmente ku un ambiente dushi, sano, sin ku tin problema. Ki dia bo a tende ku polis ta presentá na Jesus Place pasobra tin pelea òf tin bringamentu òf tin tiramentu? No, ta luga hende grandi. Hefe di Landsrecherche meta bailinan. Anto no e so. Parlamentario. Parlamentario Seti Yarzagaray tambe presente. Ex chef protocol di gobierno. Tambe Eric Breter tambe presente. E drechi un otro lugar pa bay pa bringa ke koni awo mi ta ta bisa Speed y ta bon pa nos tur ta riba meun liña. Ora ku minister president hasi e ministeriële beschikking e e e e MB anto. Ministeriële regeling. Ministeriële regeling, sorry. Kada tres dia nan diu kambi'é. Ora nan trah'é, nan no ta trah'é pa mucha yòn di diesocho aña, hende di sinkuenta aña, anto hende riba sesenta, despues hende riba setenta di otro areglo. No. E MR ta konta pa tur hende. I si e MR ta bisa, no mag baila, no mag aglomerashon, no mag kiko, no mag tanto, e ta konta pa tur hende. I tur hende mester respetá esei. GSP Place tambe. Pero, awor ta bin e pero. Si bo puntra Speed Andrade òf bo puntra Patrick Paskel awe, awe djaranson bintiseis di yanüari, kiko ta e reglanan vigente, anos no sa. Mi ta hopi eerlijk ku bo. Pasobra kada pas un siman, dos ta kambi'é, ta kambi'é. Ami a skucha i ami a mira relato di prensa ku Minister Dangui Oduber, Minister di Salud a manda bisa, Kel a duna un proposishon pa nan habri ko pa nos biba normal bek. Mi ta mira minister ta bisa, minister presidente ta bisa ora bo biaha si ta rubiano si bo ta vakuna bo bin bek bo no tin hasi test nos ta bai baha kiko nos ta baha esaki nos ta baha esaya. Bo puntra ami awe? Ami no sa reglanan fo'i kabes. I mi ta sinti esaki ta un kritika pa gobierno. E kuenta ku bo yama un perskonferensia riba un blauwe maandag òf un blauwe vrijdag bisa ey nos ta bai kambia maneho anto kere ku tur hende ta komprondé i tur hende ta kòrda tampoko no ta traha asina gobièrnu. E kon di bo tin ku promové. Meskos ku bo hasi den pasado saka un aviso bisa ey desde tal dia esaki ta e regla vigente pa Aruba. Pone riba Facebook, pone den bintikuater ora, pone den tur media. Esaki t'e pueblo mir'é. Pero bo ta keda cambi'é, e hende no ta volg. Un minister ta bisa, no, ban bek na normalidad, e otro ke sera lo manda polis pa pa kore ku hende grandi. Anto esei ta un problema. Number dos, DVG, Crisis Team, Task Force, Gabinete Wever Croes, pasobra bo por hala un leu fe otro. Tin hende no ta gusta ku nos ta bisa ku ta gobièrnu, ma ma shon, ta ken bo a kere manda bai task force bai pare ku ta Mike Eman of Marisol Lopez Tromp? Ta Evelyn Wever Croes. Ora bo yama bo mes opperbevelhebber, e ta bin ku lusten en lasten. Ta abo ta firma e MR, ta abo ta tuma desishon. Anto abo ta para politikamente responsabel pa tur loke e hende onbevoegdheid den task force ka nan hasi hunga polis kaminda nan ta. Ta p'esei publiko no ta respetá nan, nan mester yama polis. Pero e punto ta esaki, bosnan ta midi ku shen midi. Pasobra mi ke defende eso di GSP Place, pero caramba shornan, boso mes por skucha ki rato entrevista ki hendenan. Tur hende ta bisa dikon tal kaminda si un bai, dikon tal kaminda un bai, dikon dia ku ta tin brui di yu di tal hende no a bai kontrola. Pero na GSP Place kaminda ku bèrdat. Ta hende grandi, no ta den luga ku airco, ta luga open lucht, habrí. Nan ta gosa, no awe shon. Ta kuantu aña kaba Etty Toppenberg di nan, despues bin e tata Gion, e Robert Thiel, Thiel, despues Robert Maduro. Ta nan ku nan ku nan muziek di hende grandi, e nan por tabata un shen, dos shen hende fo. Parse segun mi ta comprende nan ta manda un famia, nan ta stima otro, nan ta cuida otro, esun a tuma un lift, nan ta bin cu nan stoel, esun a bin cu lift, esun ora cu a caba ta un lift a hiba e otro cas, nan ta manda un famia bao, tur conoce otro, esun a haci aña, a trita un hende bao, el a bin cu un bolo, nan a canta happy birthday p'e, laga mi pone asina, e no ta un grupo di problema, bo no ta bay tin problema bao, anto nan ta sinti. Ku polis ta manda. Pasobra polis a pasa shen bia, para nan. Di ripiente task force ta bin, ya, ha, para ko ki. Yama polis bin, sende lus blou riba nan. Nan a bis'é dos ko, e gai di DVG, e gai di task force. El a rabia. El a rabia di, Awor mi ta para e fiesta, si no but ta kai dies minüt, si no dies mil el di but. Hesus, e gai bira fiskal Ami sa, ami sa ta unda sa ki poder ei. Mi sa desde ki dia ta buitengewoon agent van politie bo ta pa bo traha un proces verbal. Mi ke men einan ei bou sintá ma wak segun mi ta dòt i kuan no ta kana den background hendenan inspektor grandi polis Marcel Maduro inspektor gran hefe na lands recherche subfiscal e por duna but abo ni den bo soño ruman bo mester ta buitengewoon agent van politie pa bo por traha un proces verbal laga mi ta kla abo no por duna but tampoco hermano officier ta duna but openbare niun polis no ta duna but polis ta skibi un but. Un polis bo bisa bo nunka kuantu e but ku bo ta bai heta. E ta traha un proseso verbal mand'é den OM ta determiná a base di e maatstaf di di but, si ta promé bia, di dos bia, di shen bia anda pa rabo bo ta haña un multa. Awor mi sa si esaki ta administrativo but pero e ta DVG ta dun'é tambe. Pero un ta kalke hende riba kaya ah mi ta 10,000 lel di but, no ta traha asina kampion. Bo ta kana menasá hende, ken paki'ta mucha di hende grandi nan ta. Boso trata e hendenan aki malo, e hendenan aki a rabia. Anto ora e hendenan a rabia, e chupadónan di kokolishi ku ta riba payroll di gobièrnu, Jeffrey Schuilenburg, a ta rabia, e ta rabia ku nos. Paso binticuater ora a bay live, anto binticuater ora a laga e hendenan papia, anto binticuater ora a laga e hendenan papia contra gobierno. Awel, bo ta bay seca, bo ta bay seca Eric Breite? El a cay pasa bo. Bay seca Eric Breite, puntr'e si ta Brian Koolman a bis'e bay papia malo di, a bay papia duro contra gobierno. Bay puntra Ann Theophil na Dakota, bay seca dje. Bay seca dje. Bay seca dje. Si ta asina homber bo ta, bay seca Ann Theophil. Bay seca Raymond Wever, aya na Matividiri, ayo pariba ya. Ku ta mas mep ku bo, bai Ku ta sika mas dje. mep ku bo, pero un mep di bèrdat. No mep pa sinta na Chupa kas, to. kobra, chupa, anto tra keda No sin sin traha. traha. Anto bo úniko trabou ta yama radio. Bo komprendé? Paso abo ta un dje mal ehèmpelnan komo ámtenar, Jeffrey Schuilenburg. Bo ke defendé. Bai bisa nan, yama Raymond Wever, riba ko, bis'é, bai baha bo kofi Facebook, paso I bo ta i bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta I bis'é kritikando tambe di gobièrnu. i bis'é tambe di kon bo no ta trahando na na duana. Ta fakansi bo tin no. Un ta ku vakansi bo ta na Kier nan duana. kier bo. Bis'é dikon duana un kier bo, dikon bo ta trahando, dikon bo ta kobra sin traha. Por ta ori pueblo ta komprendé dikon bo tin Úniko sinku aña manera na ku bo kas. por, úniko manera ku bo por traha ta ter beschikking di gobièrnu, bo chupa anto lembe. P'esei. No tèk mi, no hunga ròl ku bintikuater ora, ta 1900 hende tabata mirando e transmishon ei live. Konstant! Un ta nos a pidi nan bin. Bo si dikon nan ta bin, Jeffrey? Paso bintikuater ora ta ke pueblo. Ta pasey awe nos a pone riba Facebook, nos mester y media cu ta independiente mester sosten di pueblo. Si pueblo ke sigui mira e noticianan aki cu gobierno lo no kier pa sali, Manera y pa e chupadornan manera Jeffrey defende. Anto riba tin cu sostene nos. Pasobra si no, esunnan cu ta wordo paga na cas, cu ta cobra cinco aña na Nan ta cas tey. sin traha, Nan ta e claro, nan ta cobra miles cu 25% riba dje cu toelage. Y nos no mester, no? Anto Di, nan ta, nos nan no ta mester di purba pinta, gobierno. nan ta purba pinta co bonita pa bo. Pero abo gozando trankil, riba un djaluna tardi, djaluna nochi, pa celebra Di Betico. Ta yega un gai pecho puntá cu un colega. Un mini Hulk bin nan bisa bo, para co! Si no bo ta dies mil el di but spanta balente. Anto te polis, ya, polis di cumpli, anto e polis ta bisa, ya, nan ta para co, tur hende tin bay cas. E hendenan ta ta hopi disgusta. Pero prome cu boso kere, Cu ta nos. pasobra Speed Andrade cu Pedro Pascal no tabata na GC Nos a Place. ta ey. Ta nos coleganan a bay cover. Y miles di hende a mire y e ta un di noticianan mas mira henter weekend. Dicon? Pasobra e pueblo sa unda cu tin noticia binticuater ora ta ey. Anto pa pueblo papia, no nos ta papia. Awor, nan ta preocupa pasobra e e comentarionan tabata Jesus. Contra gobierno y ni cu e e e E chupadónan di di kokolishi, esun riba payroll ku ta gana hopi mas plaka ku bo ku a studia, hopi mas plaka ku bo ku tin ku paga beg, tin ku paga ke me koi duo tur luna, ku nunka un drumi den friu, ku nunka un pasa Pasku na Hulanda pa studia, mayoria di nan sin skol, den kokolishi Ta gana gana mas mas plaka plaka ku bo, anto nan ta komentá, nan ta manera baha bo, nan ta kiko. Pero awor nan ta fastioso pasobra nan no por lastra e evento pasobra Seti tambe t'ei. I Seti ta parlamentario di mep toch? Anto di kon bo ta critica Seti? Seti me t'ei. Si bai me de GSP Place ta malo, awor di Seti tambe fai. Seti tambe fai. Ki mishi Seti, ki mishi hefe di landsrecherche, inspector di polis. Ta bai lugar bruha. Ta bai lugar bruha. En ta bai. En ta bai. Bo ta komo ke weri no por ataka nan smak. Anto e ora nan ta rabia, en bes di nan rabia ku nan mesun gobièrnu, manera laga mi duna Cesar loke di Cesar. Un gai manera Raymond Wever ta pro gobièrnu. I ki ora un chèns e ta zundra speed ku mi. Pero ta oké. Anos ta hasiendo nos trabou. Aki den nos ta nan ta paga nos pa nan zundra nos. Ta oké. Ta nos trabou e ta. Danki Dios mayoria hende ta elogiá nos, pero semper bo no por please Tur hende, semper tin un grupo ku no ta kontentu. Maginá bo ku un gai manera Raymond Wever, ta sobrin di Boshi Wever. Segun ta traha ku SVB. SVB, si. E ta sali bisa, Aunke mi ta mep, mi ta di akuerdo ku bintikuater. Maske ta asina un biaha mi di akuerdo ku bintikuater ora dot com. I el a pone riba su Facebook apart, el a bolbe ripití shen biaha ke ta mep, pasobra e tin ku bisa su mes shen biaha pa e kòrda su mes ke ta mep, asina rabiá por tenta mep, ma tampoko, pero el a bisa shen biaha pa e kòrda su mes i kòrda tur hende ke ta mep. Pero e ta kontra di abuso di poder aki. Un Raymond Wever, no? Ku ta mep di bèrdat, no Schuilenburg, Schuilenburg ken ku bin e ta, basta e por kobra sin traha, Basta pa e floho, ta hamber beskikbaar floho, traha. hamber floho. Un hòmber ku ta traha ta un hòmber floho, sorry. Homber ta un homber ku ta lanta mainta, Sin bisti, bergwensa. bisti bo karson, bai traha kria bo famia. Pasobra keda kas, kobra di gobièrnu, sin traha, nos tur por. Nos tur por. E hòmber asina ta un hòmber floho. Bo tin ku yama nan na nan nòmber ku nan fam. Hòmber floho. Pero ban mira esnan balente ku tabata na GSP. Ku ta bai gosa, disfrutá. Ku a bai pa disfrutá. Hendenan riba sesenta aña. Hende grandi, yama nan adulto mayor, palabra nobo. Mira kiko nan ta papia. Fiesta ta brasa otro riba beach niun hende n para nan. Anto boso asina ta para? Aki nan un fiesta un un actividad di Arubiano caminda e lugar aki ta hendenan cu traha duro pa nan gana nan cen. Ta un biaha pa siman nan por gana cen aki bou. Awo ta bin pa para nan. Autoridadnan a tuma e decision di para nos completo. Esaki ta ambiente, esaki ta abierta. Bochincha ta será ku container, esei nan mester check, no aki. Mi tin añas ta bin aki e fiesta masha dushi mes. Awel Evelyn ta bisa cuarenta paden, shen sesenta pafó, nan mester cumpli. I awe komo mañan ta dia liber, kos ta koi loko mi ta haña. Mi ke men pakiko, pakiko yama boso ta, paso polisnan ta pasa konstantemente, polisnan tabata pasa konstantemente. Asina ta, mi tin ku respetá no, regla ta regla i bo tin ku sigui regla. I tur kos ta bao kontrol sigui nan ta. Bon, en prinsipio nan tin un regla di baliamentu, satellite dancing, i den momento ku nan a bin kontrolá nan no haña asina. I mi di ke regerencia no tin nada ke ver, ta e clientenan en principio no ta ta de acuerdo ku esei i e consecuencia ta pa e gerencia. No, mi ta e hopi gemeen. Yo pasobra nos a celebra e dia di Betico awe, nos a invest, anto awor kico ta pasando? Nos ta hende grandi nos sta no, ta hende grandi pero ya nan par'é, nos tin ku par'é pasobra nan ta dal un but hopi grandi na e djispi anto nos tin ku par'é. Porque no ta posibel. Paso ta dia, ban bisa di, ban bisa bispo di dia di Betico, y mi mamanan ta hende grandi, ta un lugar gezellig pa nan por disfruta di nan edad, pasa leuk. Pero nos ta bin cu yu pa nan hunga sinta aki nada, nan ta para para e conan aki, anto otro conan nan no ta para. Tur djabièrnè nos ta aki bou nan masha bon. Ami ta wak kiko ta e problema awor aki nan. Mi ke men nos e hende grandinan en especial mi ke men ta asina asina e hende ta central esei mi ke puntra Evelyn pasobra ku e ta esun na kabes di e kos aki tambe anto e ta laga e konan ki pasa anto mi ta kere bo ta abusando di e pueblo. Penalti Verheun, polis a yega kibra ko. Pasobra ahora e yu di Evelyn a casa habia tanta hende y de vehe no bay chekea ayanan. Anto aki ta el pueblo disfrutando sanamente. Na televishon parse gobierno pone un programa pa dia di Betico. Hombre, laga nan keda kuné amo. Laga nan keda Betty kunta mi tata. Betty, kisea Betty kunta mi tata, mi no ta interesá. Regla pa un, lei pa un. Regla pa un, regla pa tur. Jeffrey, yama nan, bisa nan, bo bo ta. Jeffrey, yama Ann Theophil, bo ta na Marriott, yam'é! Yam'é, bis'é ku ta ko'i loke ta papia. Ku gobièrnu hasi masha bon. Pa e krusá bo dos palabra. Un bon dakotero konosé famia Theophil. Ami konosé nan. Mi tata mes ta bisa mi, Ey Pet, bai suave ku nan. Mi mama ta bai skol ku nan. Karo bon ta nan ta defendé mi mama. Anto e señora di ku mi, Ey, Danigui, no ta seis ruman muhé nos ta, nos ruman hòmber. Anto nan mes defendé otro. Pero Jeffrey, mi ta konsehá bo bai ku bai ku masha koutela. Pasobra famia Teofilo no ke hasi wega kuné. Ta p'esei ora bo ta skibi bo disparatenan riba Facebook. Bo ta sinta na cas, lomba su nu den airco, pasobra gobierno ta paga, bo ta cobra, pueblo ta cria bo, pasobra bo ta un hombre cu no ta traha, bo ta cobra sin berguensa. Hende cu ta cobra sin traha ta sin berguensa. Anto abo di comment contra tur hende den Facebook. Bay comment contra hende ni. Bo no su potret pa mi. Bo no su potret pa pueblo mire. Esaki ta sin berguensa. Sin berguensa. Cobra sin traha. Bon, e ta na Top FM pasobra einan ta na cas. Ora bon, ta nan cu nan. Den su neishi ta. Den su neishi. Pero ruman, loke mi ke splika bo, ku e e wega aki a kambia Jeffrey. E tempu ku mep tabata popular. I bo por droga hende den un koran of algo a pasa. Awor ki ta e pueblo meta papia! Awor ki nan tin un plataforma pa nan papia loke nan ke. I tur kolor ta papia. Tur kolor. I ta bon, i ta bon pa bo sa Jeffrey ku pueblo ta rabia. Pueblo ta rabia. No, no paso di Betico. Pueblo ta rabia cu boso gobierno ke men boso tin cu bay cu masha cautela. Ami ta duna boso un conseho. Ora cu tin e con aki, ruman, preferiblemente no bisa nada. Silencio tambe ta un contesta. Boso, boso ta mal para. Bo no ripara. Bo minister di finansa bai pone riba Facebook, aha, awe nos a paga hende 1918 florin di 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 kome koe bashi premi, bo wak kon asunto nan? Baranka baranka dje 5 30 mil lelo fi nan awo ba se manera Ba duna 1900 tira nan kara. Pueblo no ta tuma nada mas di boso. Nada, I nada, despues ku nada, bo bisa nada. ku ba duna nan, bo mes a sali bisa, no, pero koki ta regla fi 2014. Ah, ta komo de? Ba ta regla fi tempo di avp, pero awo bo ta bin tir'é. Ta komo de weganan aki pueblo no ta tuma nada mas. Pero laga mi mustra bo algo, oyente. Esun ku ta mirando nos riba Smart TV tambe. Wak, anos ta bin di un mundo di merkadeo i relashonnan públiko. Esei ta esei ta nos background. Sin sufisiente aña ta hasié tambe pa nos por papia riba e tema i pa nos por komprondé e tema. Klaro, e muchanan, temanan mucha paso ta muchanan ta. E muchanan ku ta hunga PR den e gobièrnu aki no ta komprondé e tópiko aki. No ta komprondé e tema, nan no a studi'é, nan no a prepar'é i nan no sa kinan ta papia. Ta p'esei nan ta desgrasiando e PR di gobièrnu aki. Den e gobièrnu anterior i esun esun nobo awor ta pió. P'esei di bia pèrdè bisa segun e ta un hende avp ta duna Pa nan mi, konseho. ku hende avp ta hasi PR pa mep paso hende normal esun ku ta hasiendo ta manera di ora mi ta bisa Speed. Ta sla den due. Mi ta bisa Speed ta pa malu nan ta hasi koki paso pa bon nan no ta hasiendo. Esei hende avp ta purba nèk e mep nan pero nan ta gusta ke men pero mira un un koko ta mi me a traha esaki internamente por por si acaso si nan lèk e ta mi a trahe. Pero wak un koki nan. Ora Speed tin mas likes y comments cu minister president. Kor bon, minister president di nos pais ta pone un post di e cu su casá sinta den auto. Esaki ta mi dushi mes mes, mi mi esun E cu su original. casá sinta den auto. Minister president Evelyn Wever Croes cu su casá Kenneth. Bo mester Kenneth a dal un dashi cu ta pas cu e bisti di Evelyn. Bo mester pasobra nan ta Couple of the Year. 382 hende a like e potret di Minister President, un señora cu mas di 7000 voto segun e y censo. Segun su partido no. Segun e y su y censo di Aruba el a haya mas cu 7000 voto riba su nomber. Mi ta Segun ripiti, coleganan, segun coleganan di partido no. Mi ta ripiti, segun coleganan di su meun partido no ta asina. Pero e cu censo ta beweer, anto laga nos ban kere e cu censo ke el a haya mas cu 7000 voto. El a di, Ta bon pa censo mira, ta bon pa censo mira wo. Minister president cu 7000 y pico voto ta haya 382 like, anto tin 31, tres un, 31, ten, 31, 31. Hende a komentá riba un post riba di Betico tur hende na kas nadi hasi, hende ta laf, un tin programa, bo ta por mira na Telaruba nan ta pasa e programa di Betico ku nan tabata pasa fe tempu ku Maya Tino nan ta keda ripitié pa droga e pueblo pa Betico, Betico, Betico. Ke men bo no ta bai mir'é. Ma manera Ann Teofili bisa nan keda ke programa. Anto mi kolega ke sinta banda di mi Speed Andrade ta pone un potrèt di dje Ku su minister president. Di kas. Ku ku su primera dama. Don i kas. Ku don i kas, ku don i kos. Ku Noraima su señora, su kasá. Nan dos den auto, that's it. Kasá rabiá tambe pasobra Speed saka potret sin bis'é. El saka un potret manera skondí. Speed Andrade ta haña riba e meun post sam sam ku minister president, e ta haña 472 like i 38 comment. Awo, por ta bo ta bisa mi mi ta loko, mi ta un tiki loko berdad si, pero loke mi ke splika bo pa bo bo tin ku hasi komparashon. Awo mi a bisa nan sea ku Speed ta mas popular ku minister president òf minister president su fama i su nivel di aseptashon ta bayendo abou. Awo bo puntra ami ku mi eksperensia profeshonal segun mi ta di dos. Pero mi ke mustra esaki pa boso por mir'é. Anos a mir'é kaba fin di aña den e mensahe di Pasku, di mensahe di Aña Nobo, di tur lider polítiko ku eksepshon di Ursel Arends no a manda. Tur otro partido manda bintikuater ora. Di Minister President Evelyn Wever-Croes ta un di esunnan pió mira. Pió mira. Ke nos a mira e tendensia ki ta bin. Anto Joali. Kon mi mucha hombre di Daddy Yankee ku a laga tur na bou ei? Luis Luna. Luis Luna. Sal, eh, eh. E tusi, amigonan, amiganan, whatever bosnan ta haciendo pa minister president, bosnan ta desgraciando e PRP. Bosnan ta lagando e mustra malo. Boso mester cambia boso strategia y nos no ta bay siña boso con pa cambi'e. No yama Elisette, please, lag'e. E ta druk bezig ku bintikuater ora ku trempan. Tin tempu pa politika awor, lag'é. No dañ'é así, so un dañá e ta daña. Pero mi ke mustra bosnan kin mishi un minister presidente riba di Betico ta haña asina tiki sosten. Paso ami por kontestá bo. Ami por si por kontestá bosnan. Tin un deskontento. I bo sa kiko mas? Gobièrnu ta deskonektando di pueblo. Tin un deskonekshon enorme. Bosnan ta sintá aya ariba na kokolishi den airco ta kome kaviar. Anto bosnan no ta sinta na suela come pan cu pinda cu pueblo. Bosnan a desconecta. Anto esaki ta, na ingles nan ta bisa recipe for disaster. E dia di Betico, Wak bon. Dia di Betico a bira awo un dia di problema, un celebracion di problema. Mientras cu bosonan ta cana cas pa cas of den scol pa droga e muchanan cu e Bijbel di Betico, en bes di duna e Bijbel di Dios, Bosonan ta kana droga droga tur e muchanan ku di Betico, anto a kuminsá tur kos ku e paramentu di e fiesta. Pasobra segun bosonan ta Betico logra tur kos, pero awor mi ke wak kiko boso ta bisa e gai aki. Chèk e kos den den file mami. Awor mi ke wak kiko boso ta bisa e gai aki, pasobra e gai aki ta den gobièrnu ku bosonan. E ta den gobièrnu ku boso. Geoffrey Wever a disidí ku e ta sali i duna su opinion, su pensamentu i kon tempu ku e tabata bai skol, tempu e ta studia na Hulanda, kon nan tabata papia esaki. Anto esaki ta na aña, esaki ta un publikashon segun mi di aña 93, diesshete di mart aña 93 of ta 83, no me acuerdo. Eh, ora mi ta bisa mesora aki, esaki ta un publicacion basta, basta bieu. Anto, um, eh, eh, mi bisa mesora aki pasobra con nan nos tin cu wak na mesora. E wak e fecha aki, prome cu mi bisa boso cor bes. Esaki ta un publicacion na aña 90 y pico, 17 di maart aña 91 si mi no ta hera. 93? Ok, aña 93 si. Anto, kiko bo wòrdu publiká aki? Pasobra tur esnan di di famia Cruz, imperio di famia Cruz, ku ta kana laba selebro di hende, kana droga tur muchanan na skol, ku so ku nan ke ben ku Betico ta libertador. Nan a bisa bosnan, muchanan, ku tempu ku Betico, Aruba a status aparte, Speed Andrade a nase kaba. I Speed Andrade, e úniko momento ku Speed Andrade tabata haya straf, I wòrdu será ta ora ku hasi koe malo mucha òf su tata òf su mama bis'é bai paden i bo no ta sali. For de rèst, ningun momento mi tabata mará na kadena ku man ku pia, tende? Ningun momento! I akinan e publikashon ke bai. Shon A. Eman a pone fundeshi legal pa e lucha di Aruba. Shon A. Eman a pone fundeshi legal pa e lucha di Aruba. Esaki ta un publikashon ku a sali i ku. E e esaki ta algo Geoffrey Wever, minister awo a publica ariba su Facebook ayera y nos a publike awe riba 24 ora pa bo mes lesa. Tamen e ora ey cu nan ta cana tene aki status aparte lucha pa Aruba ta basa su mes un cas un cos a cuminsa añas y poco a poco el a keda cana. Anto loke na final Betico a acorda tabata status aparte na 86, independencia na 96. Y despues di 86 e trabou a cuminsa cu Henny Eman pa kibra y scrap e fecha di independencia. Pasobra den nan mi ta kere ni Betico mes no tabata kier independencia. Mi ta kere e e e esunnan tras di independencia tabata e tata di prome minister awe. Hendrik ku Rudy, pasobra Rudy e tempu ei, den felis memoria, no ta ei mas, pero e hasta tabata papia di entregá pasport hulandes. I bin ku un pasport di Aruba. Pasport hulandes. Anto pasport di Aruba, ku tur respèt pa tur hende na Aruba, en ta bal ni pa bo bai ni Sonesta Island ni Palm Island. Ku ora bo bai pafó di Aruba. Pa bo komprendé, men, un pasport rubiano Lo no tin e balor ni pa bo yega riba rif. Anto esaki tan ta e hendenan ku tabata i mi ta sinti, mi ta tende di hendenan ku sa ku Betico mes lo no tabata muchu pro independensia. El a firm'é i na final Henny Eman a bira primer minister i a traha duru pa e skrapmentu di e fecha di independensia na aña 96 i esei ta danki na kontaktonan i trabounan ku a wòrdu hasi dor di Henny Eman. Mito Cruz, ku tabata un hende importante den henter e preparashon, Mito Cruz den felis memoria, pa asina por a yega i politiek Hulanda a asept'é i finalmente nan a yega pa skrap e fecha di independensia. Pa bo komprondé, pasobra ta independensia nan ta kier. Si nos tin independensia awe ruman, awe si ta nan meta don Aruba. Nos tin Rei Hendrik, anto heredero, prinsesa heredero Evelyn Wever Croes. Esei nan ta ta si nos a bira hay independencia. Pasobra esei nan tabata kier. Pero danki Dios na Aruba tin hende cu tin tino y cu a traha pa scrap e fecha aki. Pero nan kier pa bo celebra dia di Betico di dia anochi. Pero nan mes ta anuncia y nan mes ta bin kibre cu nan task force. Cu naturalmente nan a pidi polis. Unda polis a bay? Polis a worde yama door di task force cu no a keda contento Ku nan a bisa nan dos palabra. Ante ora nan pidi polis ku tin e outoridat legal pa por bisa ok, task force a disidí ku esaki esaki, ok nos ta para einan, nos ta yama nos i nos e ora komo lei ta bisa boso para e fiesta i si no bo ta haya 10,000 florin di but segun e gai di DVG, e gai di task force. I nan a para e fiesta. Te men fiesta para, tur kos a kaba, nan por a laga bai un ora mas, pasobra un ora ta falta pa e fiesta kaba, e ambiente, e selebrashon kaba. Pero nan a disidí ku nan ta para kos. Pa komand'é, awor a Mustra habri, poder, mustra awor poder. a habri di Betico dia 25. Mainta masha nèchi, akto protokolario, Evelyn ku su kasá, omen sa, kasá fiel fiel si ta banda dje, nèchi, su dashi ku ta reimu ku e shimis. Anto. Manda un pan di Dios. Manda un pan di Dios sinta banda di Evelyn, oh. Anto, shoran, despues mèrdia, dos ora bati, tres ora bati. E ora e cos sinta. Problema cuminsa. El a cuminsa cu accidente riba caya, aki, aya. Tur hende riba caya y bo mes sa e fiesta, celebracion di dia liber. No, nan ta celebra dia Betico. Nan ta celebra e dia liber, nan a considere un dia pa nan subi caya. Awel, mientras cu bo a horca e adulto grandinan. E anochi prome. E anochi prome. Manda nan cas bay wak programa Betico. Ba manda nan, ba manda, ba pone muchanan subi caya cu bromber, cu auto, cu ken, cu co. Awel, laga nos conta bo con el a dia bay. Problema, accidente, tur caminda. Cu herido, dal auto, esey, ok. Nos no kier, pero el a pasa. Mas anochi, homber ta yega cas burachi. Habri stul riba kabes di kasá. Ora ku el a mira ku e kasá ta fui tino, el a sali na kareda bai bati alarma na bisiña ku tabata studiando. E di, No, mi kasá ta fui tino. Benta den kas. Bo por yuda mi? Di, No, wara, mi ta bai yuda bo. Mi ta bati alarma pa bo. Mesora. Pasobra ta mi bai paden bo dal un stul tambe ta bo. Esei ta na Totomo. Awel, despues di nan, ta tin mas problema bin. Na Piedra Plat tambe, un hòmber agresivo yega kas. En ke lek e muchanan sali? En ke lek e muchanan sali? E tin nan den kas i i tur e grandinan pafó, e paden ke muchanan burachi, agresivo. Polis mester a atendé kuné i nan a detené tambe. Bo komandé a tin muchanan paden ya, bo sa muchanan inosente, nan mester mira tur e porkerianan ku e hòmber aki tabata hasi ora ke yega kas, pasobra Ta celebracion ta no di Betico. Laga nos bin cu amo tre ey bo sa cu tin bon recuerdo di Betico di aña binti 22 no. Sigur no. Tremendo recuerdo. A castiga e grandinan, accidente, homber ta agresivo ta lanta den cas, e e e e homber di e cas habri stoel pa cabes di casa. Tremendo recuerdo nos tin di dia di Betico. Esaki ta recuerdonan. Despues senta nada. Problema den Dakota, Pindastraat. Hendenan a bai basha bala riba otro, ta mata, nan kere mata un hende, nan kere mata hende den Dakota, nan a tira riba hende ruman, tira riba hende. Hermano, bo a lanta? Ta su ora. Segun mi ta Pindastraat ku Mandolinstraat. Pindastraat, nan haya hers, hespato kaminda, pero un ta pasa, nan a pasa tira den halto ruman, nan a tira riba hende. Ok? Paso nos team inteligencia di 24 ora ta meimei di tur e movicionnan asina aki. Anto nos haya sa cu ta basha nan a basha bala. Riba otro. Riba hende y nan. Danki Dios bala no a raca niun hende. Niun hende. Awor ora cu bo a kere cu co a caba, polis a persegui un brommer cu nan a kere cu por ta un di e sospechosonan cu a huy riba brommer. Nan a core su tras den. Santa Cruz, Papilon, te ku nan a tumb'é. Nan a mand'é tera. Tambe 24 ora ta tei, by the way, no? Kòrda bon. Nos ta tur kaminda pasobra nos tin un grupo di kolega ready, ready pa subi kaya. I nan tabata riba kaya. P'esei awe nos tin imágen pa mustra bo. Esaki ta kai ka kore pa polis, in ke para, etcetera. Nan wak komo sospechoso di posiblemente, nos ta buskando hende riba bròmer ku lo a lòs tiro. I si bon para, ta pasobra bo tin ku skonde. El a bisa ku ta spanta, el a spanta. No, esei tata bisa. Pero ora bo spanta tambe bo tin ku para, ruman. Ora bo spanta pa polis, mihó bo para. Pasobra bo kore, ata polis a ka arma tira bo bobo. Bo ta komo den bon, bo kore pa polis. Awor ki bagana awor? Ta bo bròmer ta bou, abo benta e bou manera Juana mará. I. Ora ku b'a kere ku tur kos a kaba, tambe b'a faya, pasobra ate tangana kuminsá mas polis kaminda pa e área pafó di Blue Moon na Tanki Leendert. Einan bashamenti bala, imaginá bo, bashamenti bala, polis a yega einan, Pata pati hende pafó. Bo mesa e meun grupo di gainan, algun di nan, algun di nan, algun di nan kab'é bruhá, tabata efó, nan a lòs tiro tambe, polisnan a yega i nan kuminsá wak, pa nan wak nan lomba i kuminsá bisa e hendenan kuminsá plama i ban wak kuminsá investigashon. A bin topa ku Hulsey Bou. Kiko tambe nan a topa? Nan a topa ku un chubato ku probablemente ta esun ku a tira Den Dakota. Nan ta bisa ku e ta esun ku a tira den Pindastraat ku Mandolinstraat. Nan a hay'é. El a tira riba hende. Mi ta ripití, el a tira ariba hende. Ta hera el a hera. I aparentemente ora ku el a yega ei bou na banda di Blue Moon, tabata tei, tabata tei, skucha bon, e otro ku el a tira riba dje. Anto einan aparentemente esun ku el a tira riba dje na Dakota a yega bou, tabata e bou i a lòs tiro tambe, pero danki Dios ningun hende a resultá heridá, pasobra hende inosente por a resultá heridá den e proseso aki. Anto riba e chubato aki, ku ta wòrdu sospechá di a tira na Dakota, E ta tin huls riba su, den su poder. Pero wara un rato, i nan mi kere puntra bo, ki bo ta yama huls? Huls e bala ka tira kaba, ke men ya e proyectil a bai kaba. Ke men el a, ke men el a lo, el a los tiro, anto e me a piki e huls tin den su sako? E ta tin, e ta. Of ta, of ta bala kayente na den su sako? No, e ta tin huls. Ke men e ta los tiro, anto koi e ko, e kolega, E laga evidencia. bo tin ku tira un bisa pa nos, tin un breaking news a kabi drenta aki di Fisherman Hut, segun mi tin un. Así mi wak bo un auto na candela of algo, pero tin algo ta sucediendo. Con? Un auto bij candela, ban di Ritz Carlton ta bisando nos. Nos ta pendiente pa nos haña un prome imagen pa así nos comparti cu mientras nos ta contando bo kico a pasa den e dia liber di Betico. Di Betico. Así nos ta celebra di Betico, cu tiramento, cu accidente, cu Homber ta bisti muher stoel den cabes, los mente tiro. Na pega dom na candela, dom, vlam halto ta bay na dom, ke men nos di di Betico den oficina aki tabata na werk. Nos ta ta move di un suceso pa otro, skibi noticia, traha noticia, video, bay bin, ke men tabata hopi ocupa, manera Speed a bisa e hendenan a tuma e e dia manera manera un Un dia liber. Ñu'e no bai na graf di Betico bai bai reza. Ey, cu, ey, hasta, a, tin un amigo di mi cu ta piscador cu el a yama mi ayera, bo mesa despues cu el a dal poco cerbes, el a bin zundra mi, el di cu mi, bo sa kico ta tristo, Speed? Cu mi no a mira ningun hende di avp na e celebracion na Plaza Betico. Hermano, e ora bo, bo, bo por ta bo tin rason, so mi bai tampoco, mi no a wak. Pero mi kier a bisa bo si, cu ni tur e yunan di Betico tabata tey tampoco, mi esey, mi ta spera cu bo wak esey tambe, mi amigo, piscador. Ta tin un yu di Betico yega den avion y. A yega den avion, ke men El a ta bai tey. biaha. El a bai biaha. E ora pa mi celebra dia Betico na graf pa pone flor. Ke men no wak esunnan di avp ku ta tei, paso kasi sigur ora ku tin ko na plaza dje sochi mart ki nan nan di ku ko, tampoko bo ta mira ningun di e politikonan di di mep presente tampoko. Ke men pa bo tin un bista. Ke men esei ta e situashon, esei tabata e e gran selebrashon di dia di Betico ayera ku a kuminsá for di djasa ku. Ku a kuminsá for di djaluna ku problema i ku finalmente mester bisa ku a kaba ku masha ta puru problema ta tin. Ke nan us'é komo un dia liber pa problema. Dia di Betico lo bai den historia komo un dia di molestiá nos grandinan adulto, un dia kaminda hòmber ta habri stur riba kabes di su kasá, Un dia kaminda tata agresivo ta rebeldiá, un dia pa nos no lubidá ku Dum su vlama tabata mas grandi ku nunka ariba Dum anochi, i un dia tambe pa nos kòrda ku ta tin hopi bashament di bala, por ta tambe ta parti di nos kultura awor pasobra nos ta chèk ku Xiomara, pasobra e ta adaptá, Biba su kultura. dependé, e ta biba nos, e ta biba ku su kultura, ke men seis, abo ta tira seis di seis di yanüari bo ta tira bo pagara, Anto dia bintisinko januari e muchanan tambe ta los nan pagara ku nan arma di kandela. Ke men, esei ta loke ta tin. Awo, mi pregunta ta, tin motibu pa selebrá Dia Betico? Pasobra amo kere Dia Betico ta un dia ku nan ta drogao pa bo reflekshoná ariba lucha, hibá, etsetera. Nan ta bina bo 10% di e storia. E resto di e dekadanan bai atras te na aña kuarenta i piko, pa bo ta basa bo mes un kas, esei nan no ta pasa. Ke men, esaki ta djis algun di e imágennan ku nos ke mustra bo. Esaki ta ku Awor, Zona, esaki ta imágennan. Un otro, no? Aki ta un otro aksident. Pa asina saka afó kiko eksaktamente lo por a pasa den e aksidente aki. Nos mira ku un aksidente ku lo mester a tuma lugá algun rato pasá. Loke eksaktamente a pasa no ta konosí, pero hecho ta ku ambos shofer di ambos vehíkulo ta ok, ta para riba nan pia en espero di nan respektivo seguronan. Un bia mas nos ta aki en bibo for di Sabana Blanco. E caminda di Sabana Blanco cu ta transita pa entre Sabana Blanco y Montana etc. E famoso T-kruising net banda di e cura di Atco. Caminda. Ke bene, si hay ta un accidente den area di Sabana Blanco of na Montana den e area ey, Pedro. Correcto? Sí, pero ruman, mi tin un noticia pa bo. Ken segun bo a bin cu hoofdofficier Aruba? Andin Bikker? No worry cu ne, brother. No, e guy. No te basta atencion. E guy ki ta, e ta, e ta mane, e, bo sa, bo sa tin hende ta, ta. E guy ki gana record. Esaki, El a kiba record. E ta diki, Jeff Schuilenburg ta droga di loloheid. Loloheid. Jeffrey Schuilenburg ta drogá di loloheid. Kore kuné di duana. Loli awa. Konta nos di kon bo no ta duanero mas. Konta nos, konta nos di kon bo ta duanero mas. Bai tras e Ricky Cruz su duana no. Bai, bai, bisti bo uniform. E ta, e ta ansioso pa bo yega bek. E ta wardando bo, e tin koi papia ku bo. By the way, awe ta dia di duana, nos kier a felisitá tur e duananan ku no ta korupto. Ke men, nos ta, nos ta awe felisitá tur duana ménos Jeffrey Schuilenburg. Tur otro duanero ku ta íntegro, nos ta felisitá nan awe I lei riba bisa nan bo, dia. abo ta e, e, Di e dos, number dos e di duanero dos mihó mihó di mundu. duanero di mundu. Abo ta e di dos duanero Di henter Mihó mundo. di mundo. Y nos Mihó bisa ku bo. US Customs, Pasobra. mihó ku, komo se di Colombia? E, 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 no sa, e Guardia Nacional, Mihó, mihó, mihó. Abo ta e gai. Abo a gana. Abo ta e di dos. Kòrda bon, bo ta ken ku ta no? Top, den e top Top dies bo two. ta. Number dos di mundo, Jeffrey. Awo e Number pregunta dos. ta bin. Speed Awor ken bin. ta, Speed ken ta number un? Number un ta Tur e otro duaneronan na Aruba ta miho ku bo. Ta number un. Tur duanero na Aruba ta number un. Abo ta number dos, Abo ta number dos. ruman. Bo mes, bo mes ta contento. Bo ta e payaso di Mas cuerpo di grandi. duana, mucha. Hupela, brother. Busca un trabao bay traha, homber Bay traha floho. bo placa. Corrupto, si bo ta. Pero en todo caso, laga nos continua aki nan, nan mes ta bay contesta bo, Jeffrey, no worry. E, e, e. Mi ke papia riba algu otro un ratu, den un tono un poko mas serio. Nos ta binticuatro ora i na Trempan i na Headlines Group no ta atendé ku kasonan di suisidio. Ma e hopi yamada bai, Ey, boso no publika nada. Nos Ey, no ku ta famia ta publika. skonde, nan no ta skonde, Nos no no sa. ta publika e itemnan ey. E ta un diskushon interno, nos a disidí esaki añas pasá kaba. Tin bia nos no sa na kuminsamentu nos ta publiká tòg, pasobra nos no ta sa na e momento, pero. I si yega un dia ku nos tin ku publiká un mes por ta di un persona asina konosí, nos no ta bisa kiko el a hasi. Nos ta bon bisa el a fayesé. El a fayesé. Pero mi no ke focus riba e kaso. Pero mi ke focus si riba algo ku mi a bis'é i mi ta ripitié awe atrobe. Na Aruba tur hende ta papia di salud mental ora algo pasa. Pero na Aruba tur hende ta papia di salud mental tres dia. Awe, mañan, otro mañan. En daarmee uit. Anto eri niun hende ta papia di dje mas. Ma na e kos ku si nos no papia di dje, e no ta eksistí. Anos pidi ku mi un grupo den bintikuater ora dot com, so pa boso sa tambe no, pa nos papia loke nos ta papia, nos ta eduká nos mes. Dia ku e mucha hòmber a tira su kurpa na Divi, tabata un djaweps mi ta kiboká. Su siguiente djasabra nos a tin un seshon ku henter e redakshon di bintikuater ora serka dòkter Van Gaal, sikiater, direktor di Respaldo, pa el a eduká nos riba Kon bo ta rekonosé e kaso ni? Pasobra tin bia Brian i Marco i tur nos kolega ta bai live, yu ta lanta ku mama den kas, despues ta resultá ta skizofréniko, e mucha ta pashènt di di respaldo, e tin problema mental, e tin etcetera etcetera. Nos sa nos ta baha e itemnan ei. Pasobra nos no ke. Ayera mes nos a bai un kaso na Nort. Abo bai? Amo bai. Nos no publik'é. Pasobra tres patruya, detenshon, tuko. Pa ta salud mental. Salud mental. Ante ora nos por pone, pasobra nos a bai yud'é. Loke nos ke splika ta, oyente, i e ta yena mi ku rabia tin ora, pasobra mi skucha politikonan i mi amigo Glenbert Cruz papia di krisis plan sosial. Mi ta, mi ta, bo ta djinja mi. Ora mi skucha ku henter parlamento Bes tras bes a duna Glenbert Croes aprobacion unanime pa su crisis plan social. Autocritica y critica pa oposicion tambe, pa avp tambe. So nan a sostene Glenbert cu su crisis plan social. A sabienas cu e ta haciendo nada. A sabienas cu ta yena e lugar cu famia. A sabienas cu tur hende cu nan no por tuma den gobierno, pusha nan bou di crisis plan social. Te ora cu Hulanda bisa nan no, hinca e budget di crisis plan social den e presupuesto di gobierno. Nada cu nico den banda. Paso e plaka ei ta yega tur kaminda, ménos ta problemanan sosial. Nos tin un problema sosial grandi na Aruba, oyente. Nos tin un problema di salud mental. Dòkter Van Galen huntu ku e direktor general di Respaldo, ku tambe ta un dòkter, mi ta kòrda e nòmber awor, a bati alarma. A bisa nan mester mester cuanto miyon extra. Nan mester mas psikiater, nan mester mas psicoloog, nan mester mas experto den cas. A papia cu tin un wachttijd na respaldo di un aña. Si mañan 27 di januari bo dokter di cas naba un verwijsbrief pa bo bay un psikiater, bo ta core risico cu bo ta un afspraak dia 27 di januari 2023. Un aña. 12 luna. Mientras tanto den un aña ey bo problema bira Pio aba pa tuma un desishon ku bo no mester a tuma. Òf bo no ta ei mas. Anto einan nos ke yega, shonnan. Einan nos, nos tur ta, poko di, bo ta skucha hende papia di Eugène Lampe? Niun hende papia di dje mas. Tur hende, tur hende a lubidá Eugène Lampe. Pero e ta, e ta liber, e ta afó kaba, e ta bou begeleiding, mi ta haña, nos ta hañando feedback di ekspertonan ke ta bayendo bon, danki Dios, danki Dios. Danki Dios. Pero meskos kuné, tin komo mil hende ku ta sufri di skizofrenia ta kana rònt na Aruba. I ku na kualkier momento por hay un trigger i por tuma un desishon fasioso, por hasi algo kontra kualke hende, den kaso di Eugène kontra su famia, den kaso di otro mucha hòmber kontra su dos yunan di kriansa, mata nan. Anto nos tur ta papia, gobièrnu saka potrèt, hiba flor. Kiko a pasa te awe? Nada, shona. Nada a pasa. Den e kaso spesífiko djawe, mi ta sinti tiki fastioso, paso pa un of otro motibu e mucha muhé haña number di mi señora. Anto el a yam'é. El a puntra papia ku Patrick, e kiko, e tin un problema, e tin problema mental, no sa ki pa hasi. Mi kasá ta yama mi meimei reunion, Patrick tin un urgente. Ami si, ami no sa ken pa yama, mi no sa, e señor, e mucha muhé tabata over haar toeren. E promé hende ku a pasa den mi mente manera un angel, m'a bisa Mili, bo sa, Janine Rodriguez. Ta un sociale werker, slachtofferhulp di polis. M'a duna e number di Janine. Mi kasá me yama Janine, e mucha muhé yam'é, òf Janine a yam'é, a bai top'é, manda patruya, a skapa un bida. A papia kuné. Mi sa unda nan mand'é, nan a hènd esei mucha muhé tin problema di depreshon pisá. A yud'é. A pasa un par di siman, problema atrobe. I Janine ta un slachtofferhulp, pero magina bo, slachtoffer di polis ta cada dia tin otro kono, ta cada dia tin asesinato, homber bati muhe, ta pa tur kono nan yama slachtofferhulp den polis awendia. Ta un departamento ku ta hopi atento, pero e dia ei mi no ke kere sin bisa, por ta mi no mester bis'é me, por ta mi kasa tin rabia ku mi me, pero Janine a salba un bida. El a salb'é. I si mi ta kiboká, oyente, el a salba e bida di mas di un biaha. Janine Rodriguez di KPA, slachtofferhulp, trahadó sosial. Pero no tin ayudo pa e hendenan aki, rumannan. No tin un sosten struktural pa hendenan ku ta sufri di depreshon, hendenan ku tin problema mental, ku no por deal ku nan problemanan. No tin un hende, mi ke men, no tin, no tin muchu Janine Rodriguez. I tin biaha nos mes tambe por yuda, pero nos, mi ke men, komunidat. Pero nos tur ta druk. Nos tur ta okupá ku nos mesun problemanan, pasobra nos tur tin nos kas. I den tur kas tin un krus. Den di Speed su kas tin un krus, den mi kas tin un krus, den di bo tambe bo ta karga bo krus. Ke men no sa resta tempu pa bai karga krus di otro hende. Pero p'esei mester tin un departamento, un grupo, un instansia, un lugar pa ta laga e hendenan aki bin bei, no tin na Aruba. Awe mainta un mucha muhé hopi yòn, demasiado yòn, no a logra surpasá su retonan di depreshon. I awe no ta ei mas. Bo ta premira un, dos, tres dia atrobe tur hende ta bai papia. Tur hende ta bai zundra otro, avp ta zundra mep, mep ta zundra avp, e e respaldo ta zundra ken, ken a zundra res. Ta nos tur mester bai pone koki trashon. Nos tur mester pone un skouder bou di e reto. Nos tin un problema serio di salud mental. I mas nos tur Para ku nos mannan krusá, mas víktima lo bin. I mas nos tur lo yora, i nos tur lo lamentá, i nos tur lo sinti malu, i nos tur lo pidi pa bin un kambio. Pero bo sa unda e kambio ta bin? Ora nos pone pia abou. Ora pueblo eksigí di bo gobernante, hasi algu. Mi sa ku no ta fásil. Mi no ta kulpando niun gobernante spesífiko, pero komo pais nos tin ku hasi algu, amigunan. E mucha homber ki, kon mi gai ki a mata dos muchanan? Un kos no. Mucha homber bruin ku a mata su dos yu kriansa. El a haña diestres aña di kastigu. Despues hoger beroep segun mi el a haña diesocho aña. Ke men si a haña diesocho ta bisinta mas o menos diesdos, diestres. I despues ku e hues a pone TBS, ter beschikking, ke men e no ta e ta pa resto di su bida por a skucha no den un sèl. No den prizon. Ke men e tin ku sinta diesocho aña bruto, kitando yori een derde deel di di bon komportashon, ke men diesdos, diestres aña ta sali, i djeinan mester tin un instansia pa vang e op te dia ku un sikiater bisa ku awor e ta oke. I nos tur sa ku problema mental hopi biaha bo no ta kura di dje. Ke men probablemente mucha hòmber ki lo bai pa resto di su bida. Pero e lugá kaminda ke e tin ku bai no ta traha. Min ta tende ku tin un plan. Min ta tende ku tin plaka p'e. Pa wak di polis mes Rokochon tin plaka. Ta kon nos ta bai bin ku un plaka awor pa un sentro pa atendé ku hendenan di salud mental, hendenan sisofréniko ku no mag ta riba kaya, yunan ku ta lanta ku nan mama den kas, maltratá nan mesun mama sin ku nan mes sa pasobra nan ta sufri di problema mental. Respaldo ta pidiendo pa plaka. E mucha homber yama Gabriel Martin. Gabriel of Gabriel Martin. Mi ta, mi ta trece caso pa dilanti, tin nada di ber cu ne, pero el a haña su sentencia na aña 2017. Diesshete, shona. Lubida, diesocho, diesnuebe, binti, 21. Nos ta bai pa bintidos awor. Sinku aña. Si, ke men, e kastigo ke el a haña ta pa sinta diesdos, diestres aña den un sèl. Nos ta yegando mitad di su castigo, shon. No ban haci e fout cu nos a haci cu Ed, cu meneer Lampe. Lag'é bai full, anto ora su di sali cinco pa diesdos, e ora i andin bek a spanta i bisa, Hesu, kon nos ta hasi? Nos por rèk'e? Hues a bisa, Bo por rèk'e un luna, bo por rèk'e dos, bo por rèk'e tres luna, bo por rèk'e seis luna, pero bo no tene mucha hòmber ki será pa rei su bida. Paso e no ta un kriminal mas, e tin problema mental. Awor nos tin kaminda pa handle e hendenan aki. I nos tin un Gabriel Martin ku ya ta yegando mitad di su kastigo i ainda mi ta skucha gobièrnu papia yen di kos, yen di proyekto, yen di stel niks voor. E kon aki ku ta kosta bida di pueblo, di kosta bida di tur hende, tur dia nos ta pèrdè un hende. Pasobra nos no ta publiká nan. I tin bia famia no ta ni publiká anunsi morto ora ku ta kaso di suisidio. E hendenan ta dera asin. Nan ta bai. Nan ta bai. I nos tur ta keda ketu. Ta p'esei mi ta bisa, esaki ta algu pa henter komunidat. Nos tur tin ku duna nos di nos banda. Den e kaso spesífiko djawe mi ta sinti mi yamá pasobra nos tambe yuda. Unda ku tabata por. Danki na Janine. Kasi a bai extra mile di su trabou. Pasobra bia ni paga nan ta paga nan. Bai fo'i ora di trabou bai papia ku e mucha muhé kalm'é. Hañ'é den un estado kla Janine a logra. El a salba bida. Mi di to, Janine, please. Pero kuantu kaso mas tin i ki ora nos ta bai kai den dje? Imagina bo, di aña 70, un amigu no di nos ku ta duna nos konsehonan legal ta bisa di aña 70 ta papia di TBS i te awe nada. Pero ki ta pasa? 50 aña. Bisa, ey, ki ora ku ko, imagina bo no, manera esun di e meneer Lampe ku awe ta for kaba. Ora ku e ko a pas'é, nan a kuminsá di nan debe prepará, ki ki kiko, pasobra Te bin Rudy Croes ta minister. Nan debe prepará tur kos, etcetera, etcetera, pa bo mester sa pa ora ku e ko, ora ku e keda kla ku su kastigo, nan por kèch'é. Ey ruman, despues di dje a bin mas caso cu tambe nan a bisa no TBS ki ki prepara ki ki so tin caso den corte caminda huez a bisa no wara e koki no ta responsabilidad di huez e ta un responsabilidad di gobierno cu mester cambia e sistema y busca e manera adecua pa atende cu e situacion di un persona cu ta sinta pa un castigo y ora e sali e mester haya su TBS. Kiko pasa? Te awe nada, nada a sosodé. Nada a sosodé. Ke men, nos ta papia riba e problema, ta pasa presentá un kaso manera esun ke pasa na hotel bia pasá, tur hende a papia den e mismo kuné, ah, ya, ya, oh. Niun hende a papia di dje mas. Úniko ku nan ta rekord'é ta su famia, kisas amistatnan di ku trabou ku ta hopi pegá kuné. E famia tambe ku ta kòrda su fecha natal, su fecha ku el a fayesé. Kòrda ki nos a kòrda bo oyente? Bintiseis di yanüari. Awe tin un mucha di 30 aña. Tin mil di e hende ta kana rònt. Ta nos a chup'é for nos dede. Dòkter Van Gaal a kompartí informashon ei ku nos. Mil hende den situashon serio di salud mental. Esei ta ku gobièrnu, esei ta ku respaldo sa. E ta esnan ku a yega na porta di respaldo. Kuantu mas ta kana rònt i for ku no yega respaldo ainda? Poko di nan a haya un un hoben ku nèt nèt na tempu nan a logra yud'é. Awe A yega lat. A yega lat. E mama parse di lanta mainta e yu no ta ei mas. E mucha tin problema, el a puro mas ku un biaha, e no a logra, awe si su alma a bai sosegá. E ta doló pa e famia, mi no ta bisa na unda, ni ken, ni kon. Esei no tin si nos kier a hasié, nos lo hasié. Tin hende ta bisa nan famia ta skonde, otro ta bisa no, nan ta skonde ko. No, no. No por skonde un morto. El a fayesé, el a fayesé. E koki ta doló. Anto e tipo di notisianan aki, paske ayera mi me a bai unu, anto ora nos amigunan di kuerpo polisial di ku mi no, esaki ta tal kos. Mi di wèl, e notisia ta kai einan mesora. Pap, e ta kai. Nos no ta publik'é mas. Pasobra nos no ta bay yuda cu un tipo di cos asina. Nos publicando noticia ey, esey ta nos maneho, nos no ta bay yuda na nada. Asina, asina e ta. Pero pa boso comprende con grandi e problema ta na Aruba pa cu e situacion aki. Y nos ta spera cu no ora cu cada biaha un alma bay, anto nos tin cu core bay papia riba dje of busca manera di bay pero E problema ta serio. E problema ta serio y kere mi, crisis plan. Tabata mas bien un kos pa kampaña i pa e por akomodá hendenan di dje pasobra e problemanan ta grandi. Problema sosial. Bo no wak ku tur e muchanan ta basha bal riba otro etcetera. Ki kara. So Glenbert awor ki ta sintá den un stul. E ta bon, e ta kómodo, outo, grandi, famia, tur hende traha, strikando plaka mientras ke tin nan. Pasobra esei nan ta. E famia ei ta asina ta. Nan ta settle nan mes pa añas ora ku nan ta den gobernashon pa un temporada. Nan a demostr'é añas i esaki ta sigui etcetera, asina ta. Anto kiko bo hasi? Baya miyones aprobá pa asta oposishon. E problema ta mas grandi ku nunka awe. Problema mas grandi ku nunka. Awoki bo no ta skucha nan ta papia mas di problemanan ku tin. E ta bin kara ku su kara di nos pueblo tin problema sosial muy grandi. Pasobra awoki bo no por papia di problema sosial mas pasobra kuater aña di bo gobernashon a pasa. A pasa bo tempo di gobernashon bo a bole bin bek. Awor bo ke bente awor awor probablemente nan ta laba man tambe pasobra awor ke ta bisa awor ke bo ta un ròkò ròkò ta manera sosial awor? Ha? Sí. Ròkò lo sali bisa bo no ama awor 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 mi primer ministro awor mi ta bai resolve problema e wega politico di bisa No, ata awor ki ma, awor amo bira minister, men awor mi ta bay soluciona, men tur e tempo ey. Cuatro aña den parlamento, bo bo no sa ki ta pasando. Bo sa ki ta pasando, check bo colega, nada. Bo bati man, tempo aya, Otmar mester miyones pa haci fiesta den Selimar, bos tur ta bati man, el a bin siguiente presupuesto, bos a bole bati man, bole dune mas. Esey ta e rotzooi di politica den e gobernacion aki cu nos tin awe. Ha? Awe Rocco ta minister social. E ta minister husticia. O ken bo ke culpa Rocco? Esun prome? Pasobra ta Glenbert. Ya prome. Of bo ta bisa cu ta Paul Croes? Of bo ta bisa bo ta bay nuebe aña pasa? Pasobra e ultimo cinco aña ta boso mes. Siman pasa, siman pasa ainda nos tur mobilisa pasobra un colega di medio di comunicacion tambe ta den un problema di depresion. Danki Dios nan hañ'é. Danki Dios nan hañ'é. A pone kor riba su Facebook, manda mensahe. Nos a hañ'é, nan a hañ'é na, Polis hañ'é. na rand di e momento. Na rand. Na rand di nos isla tambe nan hañ'é. Nos no a publik'é. Un stap mas, ayo. Nos no a publik'é. Pero pa boso sa ku nos ta bezig e zaaknan aki tur dia. I Wak, mi, mi, mi kier ta hopi duidelijk. No tur kos ta politiek. Pero politiek ta ko pone plaka pa hendenan manera sociale zaken, manera un, un Janine Rodriguez ku su team slachtofferhulp pa nan por mobilisá. Nan mester mas hende. Nan Anan mester mester mas hende. hende. Awor ke mi la haya un hende pa yud'é, un, un, un Meneer, meneer, pero Roman. E nan mester dies hende. Kiko ku pasa ku tin un problema, un ko problema e koni, nan ta yam'é. Ke men, I ta, e señor aki no. I nos ku ta traha riba kaya. Ta mira. Ta mira e balor. E balor. Paso, kiko ta pasa? I dikon slachtofferhulp a bin? Dikon? Paso, den nos sistema penal di persekushon, bo tin Patrick a tira speed. Patrick a tira speed, polis su su focus ta buska Patrick. Speed a fayesé. Nos mester e agresor, e verdachte. Pero Nan tin ta un busk'é, famia busk'é, busk'é. ku Pero mester. Speed tin un kasá. Ken ta wak pa e kasá? Ken ta bai keda den Ken ta vang e kontakto op? kuné, vang e op, yud'é? Pasobra e por drumi anochi den e kas, pasobra e kas tin mal rekuerdo, sanger tur kaminda, BFTO ta bin investigá. Mester un hende bisa, boso kiko ban keda tal kaminda awenochi? Anto mañana mi ta yuda bo. Mi ta daba un man ku mortuario pa bo bai buska hende pa dera bo kasá. Full, full e proceso. Man, mantené den relacion cu Bai recherche. hospital, contacto cu hospital pa informa e famia, informa polis. E ta un he, e ta un de, un trabou. Y e casá di Patrick tambe. Paso, anke Patrick ta sospechoso, su casá, su yunan, su tur hende ta over haar, over hun toren, paso polis ta tende cas, arestá si tin a kibra cas. Bo mester hende pa vang op famia. Pa papia cu nan. Y tin turistanan. Cuanto turista cu a fayece ki nan hoga na Aruba? Slachtofferhulp ta bay yuda nan cu nan nan famia pa vang nan op. Ke men y loke pasa awe. Por ta Janine ta bay papia di dje. Pero bo sa cuanto di e casonan aki e ta nan tur ta atende constant. Bo yama Un social, bo homber yama na cas ta bati famia ke coney, polis a detene. Ken ta wak famia? E mester bin atendé ku e problema i nan. Ku e famia. P'e kontaktonan. Pasobra sosiale zaken traha ocho or pa sinku or, no? Djaluna pa djabièrnè. Djaluna pa djabièrnè. Di Betico tambe ta liber. Pero esaki ta esun ku tin ku traha around the clock. Doorwerkende dienst. I por ta otro hende ta gana mas plaka ku nan I tambe. bo sa, bo sa kiko ta bon, no? E ta krea un netwerk di kontakto ku ta importante i di konfiansa. E trabou ku Janine Rodriguez ta hasi. E ta un netwerk di konfiansa ku bo ta krea tambe i kontaktonan. Ke men si bin mañan un hende of dos hende bin yud'é, tòg nan no ta por para banda di dje. Nan tin ku bai traha nan kaminda pa nan yega e kaminda ke ta. E konfiansa, e kontaktonan, etsetera. Kaminda Janine por yama un telefon awor aki pap, e sa ken e tin ku yama i unda e tin ku bai pa atendé ku e problema ku e persona ei tin. E tipo di konan ei. I na dado momento mi ta sinti ke di man pa handle ei pasobra di biaha tene ki ta mardugá, ta mainta, anochi. Ami sa kon e ta dediká tempu na su famia pasobra di biaha, ku tur rèspèt, no pa perhudik'é ni pa nan persiguié. Ami a mira su yu drumí den outo ku sinchi patras. Ora ku e ta sali. Pasobra separá di slachtofferhulp. E tin yu. E ta mama tambe. E tambe tin su krus na kas. Ami a mira i sa ku no ta kopa bai perhudik'é. Homber ta bisa bo. Kiko e ta hasi? Pasobra e por a pak su telefon tambe, ta trahando awor aki. Trahando awor aki. Mesco ku tur e otro trahador sosial. E ta sali ku su yu den su auto, drumí patras riba ku sinchi. Te momento ku e yu por ta ku su mama. E rato ku nan a kore di punto A pa B, pa e por papia ku su mama. Pasobra el a perde mama tambe. Mama tin bay deal ku problema di hende. E mama ta papia tende problema di hende. Problema di hende. Anto e yu drumí den auto ward'é. Nos ke benta full e koki riba e kopa. Pasobra mi ta haña ku nan for di hospital tambe ta informa nos ku tur dia. Tur dia nan ta haña hende ku ta yega hospital ku kier a hasi algu asina i ku nan tambe tin ku vang nan op. Tin bia asta neem nan op pa evitá ku nan hasi lo peor. Pero awor kin por pasobra tin covid, lugar ta yen, e ta un problema rumannan. Abo ku ta skuchando i ku ta mirando nos, papia ku e politiko ku bo vota p'e. Pone preshon riba dje. Lag'é sa ke ta un preokupashon pa bo. Na Merka ta asina ta. Nos tin ku kuminsá bira asina na Aruba. Si ama vota pa Speed, si e ku ta Speed ta den gobièrnu oposishon, mi mester keda den kontak kuné. Mi tin ku bisa, ey ruman, ama vota pa bo, bo den parlamento no. Mi ta preokupá ku tal punto. Si Speed haña un yamada, dos yamada, ora e haña shen yamada, e tin ku bai parlamento bisa nan, ey ami ta bou preshon di mi votadornan. Pero esei hopi hende na Aruba tampoco no ta haci. E votador ta bay awe vota te aki cuater aña. No! Si bo a vota pa un hende, lag'é sa bo vota p'e, pero keda molestia un be pa luna. Yam'é, mand'é un app, mand'é un mail, mand'é un sms, bisa, ey, aki tin un votador di bo, hermano of I hermana. kòrd'é ora ku e no ta kontestá bo, pasobra tres luna promé ku elekshon e ta aktivá su telefòn bèk pa e kontestá. Kòrd'é ku el a bin bishitá bo pidi bo vota p'e, no? Bis'é, Maná bo mi voto di konfiansa. Awèl, abo tin ku representá mi den parlamento. Mi ta, mi tin un problema ku e asuntu sosial ku ta pasa na Aruba i tantu problema di, di salud mental. Mester regl'é. Mester regl'é. Pone preshon riba bo, bo polítiko bo vota p'e. Sea ke ta gel, bèrdè, kòrá, blou, blanko, lag'é sa. Paso asina e preshon ta bai. Mi tin speransa paso Misha Raymond ta den parlamento. Misha Raymond ta lider di frakshon di Raiz. Misha a bin di respaldo. Dus Misha konosé e trabou aki. E konosé e retonan. E konosé kiko ta pasando na Aruba. Ke men mi tin konfiansa ku e den parlamento lo pusha. Presupuesto ta bin un djis Misha. Nos ta bai lur bo. Kiko abo ta bai hasi pa salud mental? Abo sa e nesesidat di salud mental. Abo sa e nesesidat. Ke mañan no bin dobla den parlamento bisa, no, pero mester komprondé. No, no. E storianan ei nos ta bai kuestioná bo fuertemente. Òf bo ta bringa pa e problema, òf bo ta sera bo boka pa semper. Pasobra tin un problema i abo sa. Bo konosé e problema. Awor, e problema no ta bo kulpa, Misha. No tuma nos, no tuma nos na malo. Pero nos ta confia den bo, pasobra abo conoce materia miho cu tur hende den e parlamento, pasobra bo a bin di respaldo, bo a studi'e, bo a traha cu e problema, abo a deal cu hende, cu mucha, cu tur, cu adulto mayor, bo sa ki ta biba den comunidad. Kimen ora abo scucha awe cu un mucha di trinta y pico aña, 31 aña segun mi, no t'ey mas, pasobra e tin problema di depresion, abo ta comprende e idioma cu nos ta papiando. Y nos ta spera y nos ta confia den bo, Misha, Ku abo lo tradusí e preokupashon ku ta biba den pueblo den parlamento pa ku preshon di parlamento gobièrnu Rokochon kambia e maneho di Friends and Family i fiesta di plaka di Glenbert Cruz. Cambi'e Rocco pa e bira un crisisplan social di berdad. Pasobra awor e ta un crisisplan pa HR, pa recurso humano, pa duna hende trabou. Pasobra mi ta, mi sa ken nan a tuma, pero whoever boso tuma, nos no ta mir'é den e trabou ki for. Si bo a cuminsa traha anto, pasobra ke tu bai bo ta bo ta cana ta piki mis aki, mis aya, yen di papeltje pa pone rond di bo pa bo traha. Bo bira pio cu Otmar. So Otmar tambe ta ta stima di pone poder di minister, yen di papeltje na rond di dje. Skibi pa koba. So, e esei ta buska, ta kana buska yen di Barbie pa pone rond di dje, pa asina I e saka despues un portret. pa un na bai. Wonder why. Ya bo sa. Wonder why tur a bai. Pero esei ta un topiko ku nos kier a trese, nos a spera ku nos trese e opinion aki padilanti, e preokupashon ku tin di un echo ku pasa awe, anke bo no ta mira riba bintikuater ora. I lo bo no mira tampoco. I lo bo no mir'é. Pero nos ta papia di dje si, paso. Un alma yong. Un alma yong. Paso keda sin papia di notisia no ta nifiká ke no a pasa. I aunke nos no ke enfoká riba loke a pasa, nos ke enfoká ku tin un problema na Aruba si. Nos ke enfoká ku tin un problema i politik i gobernashon no ta dunando sufisiente atenshon na e problema aki, siendo ku respaldo tin añas ta bati alarma. Anda Awor ki pió, sirena tur dia. awor pió, a satisfeito tin ku kòrta sinku, no sé kuantu, 60 miyon. Nan ta bai kòrta e respaldo tambe. Ke men apart ku nos mester mas, nan ta bai ménos. I pa kolmo, i pa kolmo, respaldo i azv ta manera gasolin ku kandela. Pasobra mientras ku nan ta pidi mas, azv ta sinti ku nan mester kòrta ainda den nan plaka pasobra nan no por, nan ta sinti ku nan ta hañando demasiado plaka. Ke men esaki ta djis pa bo, pasobra ya pasa e direkteur a bisa kinan. I ku nan no ta riba mesun liña. Nan no ta riba mesun liña. Nan ta haya tantu miyones i nan ke mas, pero nan no por haya mas, ta kòrta te kòrta. I promé ku nos bai, e problema aki no un problema. Nos ta bai ainda, ruman. No, no, mi ke mende e tópiko, no. E problema aki no un problema di hende grandi, no. Problema kompleto. Siman pasá na hospital no a yega un adulto, a yega un mucha di diesun aña. Diesun aña, uno uno. Diesun aña ku kier a pone un fin na su bida. Hospital a salb'é. Diesun. Bo ta wak kon serio e problema ta awo? Nos por keda man krusá? No. No. Laga Minister Rocco Chong sa, Minister di Salud, nos sa ku no su kulpa. No, no komprendé mi robes. A mi ta kere ta bon pa ora ku tin situaciones Pero aki, yama move nan, bo yama nan. yangadó. Yama nan. Pone preshon, bisa nan, ey, minister, kiko bo ta hasiendo? Mi tin ki nan awor aki un pashènt ku tin tantu problema i yama nan, bisa nan. Pone preshon, laga nan move nan yangadó. Ta hopi sèn nan ta gana nan. Yama, manda nan app pa bo dèk bo mes. Mañana bo ta bisa, ey, mi tin, tal fecha, tal ora. M'a informá minister. M'a informá minister. Pasobra awor ki ta hasimentu di mooi weer tin. Pasobra mañana sali bisa mi ta sano. No, no, wara, bo a manda bo app. Ate aki tal ora, tal dia, ta bo prueba. Si bo ke manda mail, bo ta mand'é via app. E ta keda grabá einan pa bo sa. Nan ta decision makers, decision takers como ke yam'é, awel nan tin ku tuma desishon. I nan tin ku zòrg pa nan aloká fondo, move djaki pa aya. Nan sa bai ama plaka di Hulanda. Nos ta, ey ruman, berdad bai, pone esun ba. Nos ta bai ama plaka di Hulanda. Ta e tiki ku nos ta haña nos mester gast'é, us'é Mihó posibel. Pasobra kada dia ku nos ta hasiendo fiesta, kada dia ku nos ta tumando tres, kuater, shen koordinador, i ta koordinadornan ta no laga nan bin bisa bo, no, ta bintisinko. Ruman, minister, promé ku bo bira minister, anos ta den trabou aki. Nos tin mas kaya ku boso, pa bo tin un bista. Pasobra kiko nan ta hasiendo awor? Tuma nan komo koordinador, pero plats nan den un den un dienst. Ke men ora bo a buska riba papel, ta Otmar a inventá e koki, no? El a kuminsá kuné promé. Shen hende rònt di dje, pero riba papel ta dje so ta traha rònt di dje. Nobenta el a pone na Santa Rosa, el a pone kinan na unda, na Ata, na tur kaminda el a plats hende. Ke men riba payroll bo no ta mira nan. Anto mep mep a siña di e kon pa hasié meskos. Ke men atenshon koho i CFT. Ora nan bisa bo ku nan tin hopi koordinador, mihó bo binse ka nos. Pa nos splika bo unda nan tin e koordinadornan ki skondí. Pasobra tei nan tei, pero geplats riba un otro kaminda. Anto e fiesta di plaka ei sí tin plaka p'e, pero pa respaldo, pa yuda hendenan ku ta den depreshon, hendenan ku no por mas, hende pa yuda, pa salba nan, un hende pa tende nan man, guia nan, pone nan bèk riba on track, no tin plaka. I tanten. Nos ta bay sigui corda bo y nos ta tuma esaki como un autocritica pa nos mes, pasobra nos tambe ta parti di comunidad. Tin bia nos ta papia di koki dos tres dia, despues ta bin otro notisia, nos ta lubidá, en ta yega, nos tambe lo permití di duna mas atenshon na esaki. Pero abo komunidat, bo tambe tin ku pusha, pasobra nos so ta yega leu. Porque gobièrnu ki pidió, nan ke skucha nos. Boso nan tin ku haña preshon pa nan por move nan yangadó. Mientras tanto Aruba e ta pendiente hom tin mas cos cu nos ta keda di papia cu boso awe y nos tin papia cu boso tambe awe pero djis un rato e e bueno buscando un par di informacion pasobra tene ki ora cu nos papia nos ta bin cu potret tambe pasobra ora nos ta papia di un hende bo tin cu mustra ken e ta ne bo tin cu mustra ken e ta anto e ora esey nos ta bin cune awoki pa mustra bo e nos di cu bo nos tin papia Awe, di ken ta e e guy ku ta buskando sikario pa mata hendenan den Kokolishi? Ha? Hermano, bon bo kore di pe koki. Bon bo kore. Aki rato! Na mi sinku minüt, tres minüt, dal bo popcorn rustig, pasobra nos ta bin p'e. Shownan, Daizuki! Kòrda bon, unda ku bo bira ta Daizuki bo ta mira. Airtag su bestèlder ta bèk den stòk. E modelonan di Daizuki, inverter ku wifi. Tene ki bo ta sintá na kas unda ku bo ta, bo ta sende bo airco. Ey, si bo ta biaha for Merka pa Aruba, for Merka ka bo ta sende pa ora bo yega bo kas na Aruba, bo airco ta friu. Bo ta sende via bo telefòn. Tur esei awe Airtag su sistema di airco ta duna bo e posibilidat. Ke men Airtag ta warda bo ku nan airconan Daizuki. Un seis sinku ta e number di forenses. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, mesora yega. Yama nos, nos ta bin dokumentá e aksidente, saka potrèt pa tur kos kana rápido ku bo seguro. Smart Systems Security, alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Nan ta aktivá mesora ku nan patruyanan ku nan tin riba kaya. Sinku ocho ocho kuater dos sinku nuebe ta e number di Smart Systems Security. A to Z, Roof and Home Restorations, Bo tin problema ku dak di kas? Drecha dak, traha dak, kita dak, pone dak? A to Z ta kla pa yuda bo. Shete 41 48 dies. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo ku nan ekiponan pisá pa yuda bo move container, E rosta tereno, baki, nan tambe ta bai ke e sushinan. E nan tin tambe container pa wara kos di binti, kuarenta pia, tur esei nan tin pa bo. Tambe Aruba, si bo tin kos pa manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, no ta problema pasobra awor aki tin un kompania Fast Delivery ku tin su mesun avion, nan tin un mesun oroplano, nan mesun AOC komersial pa nan por hiba bo karga entre islanan Aruba, Kòrsou ku Boneiru i bo dokumentonan. Asina ta, no lubida. Tambe. Awe, por ehèmpel, djaranson ta su dia. Awe ta dia pa bo satisfasé bo hamber ku un dushi burito di Taco Bell. Un variedat di burito di karni i awor asta vegetariano. Asina mes, burito vegetariano, shon! Bin purba nos Seven Layer Burrito òf Bean Burrito. Bin awe Taco Bell ta wardá. Awe no ta Taco Monday, pero ta djaranson. Ta parse un djaluna, pero ta djaranson ka ben bo taco ta warda bo na un di e restaurantnan di Taco Bell ariba Aruba. Tur hende contento. Tambe shon Big Wheel Lottery, katochi di dos, tres, kuater sifra. Premionan bon pagá gordo gordo ta di Big Wheel Lottery. Big Wheel Lottery ta warda bo pa bo kumpra bo numbernan. I djaweps tin Super Five, tres florin bo ta gana 50,000 leldo i djadomingo tambe meskos. Atco Concrete, bo mester santo pa basha, santo pa pleister, nos ta bin trese santo pa bo. Bo mester cement ready mix, Nos mes ta bin basha ko pa bo, wou bo tin bo hendenan kla en place pa ora ke truck grandi yega ku e cement ready ready di Atco Concrete, nan bo basha ko nechi nechi pa bo. Ecotec, e bari pa kas, e bari pa bo negoshi, baki grandi, nos tin nan pa bo. Esei ta Ecotec, nos ta bin pone, nos ta bin busk'é, tur siman nos ta pasa rekohe sushi, si ta sushinan komersial nos ta bai ku nan tambe, nos tin nos personal atento, nunka bo ta tene un keho di Ecotec. Autocar, autonan ku bo ta buskando, autonan changan, tene aki, autonan awor pa menos ku 40 mil eldo, bo ta hay un bunita auto eléctrico. Kiko esaki men? Un auto eléctrico bon ta gasta gasolin, bon ta gasta azeta, bon mester spark plug, nada nada brother. Auto ku riba forsa di koriente. Awel, bai, bai bo sera bo deal via banco pa bo haya bo auto electrico. Sobra mobilidad electrico ta na Alto Car bo ta haye. Hard Grooves Jazz Cafe, awe ta un ambiente pasobra awe tin bingo, muziek bingo. Awe djaranson, ora e muzik toka nan dal un un The Police of un Cyndi Lauper of tambe un di Bon Jovi, bo ta wak riba bo papel, pap! Bo stemple, pasobra bo tine y bo ta gana premio. Awe na Hard Groove Jazz Café, un ambiente diferente. E ta keda patras di korte na Blauwe Steeg, Hard Groove Jazz Café ta warda riba bo. E ganga ta kontinuá! Primito Pest Control, e raton matadó. WhatsApp nos, 592 0801. 592 0801. Esei ta e numero di telefon, 588 4000. Anto bo tin problema ku djaka raton den kurá, pafó, den kas, unda ku ta, den bo negoshi, kakalaka, fruminga, raton, kontakta mesora, 588 4000 i kla bo ta. Anto shownan ainda bo probechá no. Tur meubel, kompletá bo kas na bo smak. Imaginá bo, kompletá bo kas na bo smak, 24 luna sin interes. Bo ta paga e preis, nada di interes. Paga poko poko, esei ta na Crown. Bishita Crown, nan ta ei pa yuda bo na Crown. Footfed di Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia, ta di Birkenstock Store. Sí, na L. G. Smith Boulevard. I Backstage ku tei pa kuido di bo huñanan di man i pia. Esei ta Backstage Salon. La Moderna pa Kusi Pueblo ta bisti bo kompleto. Temporadanan di risibimentu ta den porta paso kuaresma ta bai yega. Pro dia dos di mart, skucha bon, dos di mart binti 22 ta djaranson di shinishi. Anteora, bo e temporada di risibimentu Primera Santa Komunion ta ta kuminsá i bo pañanan pa bo yu ta bon representá pa un dia históriko i den su bida, ta un úniko biaha den bida, ta un biaha bo ta hasi Primera Santa Komunion, La Moderna tin e pañanan pa bo. Do It Center, tur material di konstrukshon, tur loke ta pa karpinteria, kos ta pa instalashon di koriente, tur esei ta na Do It Center bo ta haye. Bishita nan, nan ta warda ariba bo. I Super Do It Center ku tin un supermerkado ku tur kos, karni, berdura, komestibles, lechi, fruta, yògùrt, delas un kos, nan tin pa bo na e mihó preis. Mihó preis. Bai chèk'e. Tambe laboratorio familiar, bo sanger bo tin ku kontrol'é sikiera un be pa aña hasi un tèst general. Yega, bisa yanüari a habri, aña a habri, bo ta bai na laboratorio familiar bisa nan mi ke hasi un tèst general. Nan ta test tur kos pa kolesterol, pa triglicerides, pa preveni diabetes, antigeno prostatiko, tur e testnan aki, vitamina B 12, asido foliko, i bo ta bai ku e resultado na bo dokter, i e dokter na bo konseho, i pa bo biba bon, pa bo biba mas largo. Meskos ku nos, biba dushi, trankil, rustig, pasobra nos tambe ta kontrola nos sanger na laboratorio familiar. Lucho Towing ta kla pa tackle bo auto pa bo, 593 41 25, servicio di forklifter, truck pa mudamento, etc. Etc. Island Finance tin un loan pa bo, tende? Nan tin un loan pa bo, un loan pa bo, pa bo cumpli cu bo deseo, cumpli cu cosnan cu bo kier, drecha cosnan na cas, etc. Cu e loan di Island Finance. Bishita nan, nan t'ey pa yuda bo mesora. Um, Aruba. Manera ku nos a bisa e i awe nos a bisa djaluna ku awe nos lo bin ariba dje i. Prome bo bisa esei nos por nos por bisa un rato di e DVG no bai kontrola awe marduga na norte no. Ah sigur? Nan nan sai adres. Djaluna ayer anteayer Ta tin fiesta na of celebracion di Betico na Gisby Place. Nan a manda un trahador DOW cu ter beschikking di DVGO bay Parecon. Ke bon. Rabiamento, zundramento, nan di ta ley, ta MR. Bon, nos por discuti djawe te mañana para e fiesta caba. Ayera, na cas di Minister Endy Croes na Figaroastraat na Noord. Riba e seru y nan compay aki of su yu a dicidi organisa un fiesta na cas. Pero no cualkier fiesta. Fiesta cu banda, cu speaker, cu DJ, cu todo, cu tur cos. Pasobra placa tin. Ta nos ta paga, pueblo ta paga. Awor mas cu nunca. Awor mas cu nunca. Tin loto, su ta. Tempo ya el a cumpra, el a, el a, el a, el a. Abarth que tin un demanda di tres miyon pa contra E tempo ya el a, el a echa baina cu pizza. Awor kita, yo sa cu kico. Anto el a dar un fiesta. Den marduga, bisiñanan un por drumi, nan yama polis. Polis a bay na cas di minister. Mira un berguensa aki. Mira un cos aki. Ursula bo ta ey? Muziek Polis overlast. a bay na cas di un colega minister pa muziek overlast. Ke men muziek duro ku ta stroba. Bisiña di drumi, pasobra awe di trabou, di betico we. Awe mester traha. Bai wak si Tin Andy mi skol, traha. tin skol awe tòg? Awel, polis a bai na kas di minister Andy Cruz mardugá. E ta biba na rand di kas di pueblo, pero e ta biba den un mansion. Biba den un mansion. Anto, nan a yega nan, nan a bisa, no, nos ta baha e muzik un tiki. Nan a di pag'é, no? Ta bah'é, pasobra un tin, un tin fin pa e fiesta keda kla. Kòrda bo, loke nos ta konta bo aki, un ta storia, no? Pasobra nos ta tei, no? Di bintikuater ora ta tur kaminda. Auto pará tur rònt. Nos ta tei nan tambe. Fiesta di auto pará tur rònt den Figaroastraat pa fiesta na kas di minister Andy Cruz. Anteori, despues di un ora, e muzik ta mas duro ainda. Mas duro ainda. Tur ku tin. Atrobe patruya bin. Patruya bin e bia ki polis a bisa nan skucha aki, paga e muzik òf nos ta koi tur kos den beslag. E ora nan paga e muzik. Veiligheidsdienst bo stay, cas di minister, fiesta clandestino te marduga. Te marduga. Cu bailamento etc. Anto e nos e compay e task force un bay na cas di minister bay bay mira meyamento. Bon yega, bon Bon yega bay wak pecho. meyamento, bay hunga pecho y reis bisa minister hala un tiki mas leu di bo señora, move un tiki, move un tiki, no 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 frega riba dje. Pero na GSP Place si bo bay caminda tin hende grandi. Esaki ta e punto di e publico. No ta cu e MR ta bisa nan mag baila of no. E punto ta e lineal cu Task Force y Gabinete Wever Croes ta midi cune. Ta krom. E ta krom. Depende ken bo ta, ta ok. Si bo yu casa, sus, bo por baila. Baila y plama virus. Spanke, así ki bo ke. Paso e despues di nan te na e virus a plama, bisa bo sta kòrda to? E na e virus a plama, pero tu ta muis I nos a anunsiá ku despues di e fiesta ei e medidanan ta bin. I la bin tambe. Pero mester a warda un rato pasobra mester a e fiesta na India Rock promé. Fiesta promé di yu, fiesta di sèti na India Rock, despues nos ta para pa tur otro, pa públiko. Wak e wega aki. Awor bo ta para GSP Place, pero segun bo e grandinan ta baila, ta frega riba otro segun Task Force. Su mañan, fiesta na grandi na cas di minister. Polis mester a bay dos bia pa para fiesta, dos bia. Dos bia. So nan no ta scucha di polis. Prome bia nan a primiti na baha cu, nan baha nada. Polis mester a bay di dos bia, despues di un ora ni, e ora na, no, cu menasa cu ta hou an hende, tuma cos den beslag, e ora nan core paga e muziek. Pasobra obviamente, mi ta kere Andy Cruz no bay traha awe. Pasobra tin fiesta grandi ku. Tiene raton, e ta wayabá. E ta wayabá, pasobra e bar, kushina, bon surtí, banda. Ke men einan no tin kòrtamentu di salario, segun mi kos ta bon i banda. Pero en todo kaso, esei nos kier a trese pa dilanti pasobra nos a hopi yamada di públiko. Ora bon hende yama bintikuater ora mardugá i nos ta bai tambe. Nan ta hartá. Nan ta hartá. Tres or di mardugá shornan, un ta koe di diesun or di anochi no. Maginá bo ta drumi bo ta bisin Andy Cruz, tres or di mardugá vallenato ta bati den bo orea, bo no por drumi. Pero e noticianan ei ta kinan so bo mir'é. Niun otro caminda paso tur tin miedo di gobierno y nos no tin miedo di gobierno manera bo por a ripará. Tin dos or di e tardi, laga nos conta bo den purá. Paso tempo belaga nos. Tempo belaga nos, pero mi sa ku bo ta pendiente pa nos pasobra shownan. Tin hende ku mente kriminal den kokolishi. Hendenan ku mente kriminal. Pasobra ora ku bo hinka den bo kabes, anto bo sa no, einan tambe tin midimentu di dos midí. Ki men e lineal den kokolishi ta midi ku dos midí. Dos midí. Pasobra ora ku ta chikito, Holo. horka nan, sera nan. Pero ora ku ta esnan yegá na e breinnan, eseinan nos ta salba, nos ta salba nan. Dikon? Pasobra den Kokolishi tin un kompai ku yama Yuri Feliciano. Nos tin su potret. Nos tin potret den kampaña ku e minister. Wak nan. Mustra be pa bo sa ta ken e ta. Y ta esun na man drechi by the way. Ok, zoom un tiki mas pasobra e ora nan ta pa nos un colga e otro nan nan. Lees tin aki juist. Atey e ta para banda di ministro. Y awe nos kibe manda e ministro un mensahe. Si nos a comprende ke nan na Aruba. Pero ministro! E gai aki bo tin ku hal'é leu pa banda di bo, pasobra mañan e bo tambe tin chèns di bai. Pasobra e gai aki a disidí, e yama Yuri Feliciano, a disidí ku e ke ta mas serka di bo ku bo sòldatnan mes. Aparentemente ta bo amigo di infancia, mi no sa, pero aparentemente e ta asina bon den computer cu e ta e homber cu ba dicidi di hinca bo confiansa den dje. Pero paga tino cu e compay aki ruman. Paga tino pasobra e guy aki Yuri Feliciano a hinca den su cabes na dos diferente ocasion, pasobra nos tambe ta move. Nos tambe tin nos inteligencia. Y nos tin hende cu ta kla pa papia si mester. E compay aki cu ta cana play artista, wak cu microfoon den manki, e ta play artista tambe. Yuri Feliciano a dicidi di hinca den su cabes, e ta traha di cocolishe no, esaki ta guy cu ta handle e app cu tanto ta papia di dje, di vacuna. Esaki ta guy Yuri Feliciano cu ta handle e app cu tanto hende ta papia di dje relaciona cu vacuna. Anto un par di tempo recien Shon a sinti cu tin hende ta move strobe hendenan cu nos conoce cu ta soldat di dangui, soldat di dangui o di bè. Ta ripití, soldat. Ami sa ku, ami no ta sa di Yuri. Ami konosé e guy sí. Esei mi konosé, esun ku nan ke kita fo'i mundu. Esun ku Yuri ta buskando, mi ta ripití, esun ku Yuri Feliciano mas ku un biaha ta puntra unda e por haya i paga. Aruba, skucha mi! Autoridad, scucha mi, scucha mi! Mi ta papi'é pasobra mi ta papi'é. Yuri Feliciano na mas cu un ocasion y en por nenga! Si bo a faya of bo core bay bira moli moli, ya? Si bo bira moli moli awor bisa cu bon ta sa of ta joke bo a haci, dos biaha, dos biaha el a bay busca Pasa ken e por paga pa likidá un otro, un, no, un sòldat di dangui. Un gai ku ta traha ku dangui. Un gai ku a kampañá ku dangui. Un gai ku ami sa ku ta un kampañadó di dangui. Un gai ku dangui ta tin banda di dje. Un gai batiadó, san ku sa sa. Un gai batiadó, un sòldat di dangui. E gai aki! E gai aki, e gai aki. Yuri Feliciano na mas ku okashon a buska rònt pa haya un sikario pa likidá un sòldá di dangui. Awor esaki ta e hendenan ku ta traha den Cocolishi ruman. Anto esaki ta gai ku ta manehá e app. E sa ken tin covid ken no tin. E sa ken tin covid ken no tin i e no ta clean! E no ta clean! E ta huma mas ku sigaria. E ta huma kosnan ku ta hiba bo den espacio. Tranquilisa bo. Sí, tranquilize. Tin nan ku ta tranquilisa, otro nan ta flip. Depende kon e ta dal bo. Pero, pa bo comprende ku e gai aki no ta bon. I e ta sinta tambe dor ku tin e e tin e app di vakuna, tin cierto dokter yega na gobierno Ku tambe e ta bai den kontakto ku nan pa wak kon por manipulá ku e sistema di vakuna. Kon aki ta peligroso. P'esei for di promé dia a bisa ku e kod di vakuna aki i e app mester tabata den man di DVG. DVG mester a handle e kos aki, lokual te awe no a sosodé. I e PR a konfirm'é na Bon Dia Aruba wè, no? El a konfirm'é. Anto, bo sa, ora mi mira e tipo di konan aki, i bo sa no, e gainan ta kai, eseinan ta chikitunan, ruman. Esaki ta chikitunan. Pasobra Yuri mes tin prima ku tabata traha na airport ku tambe a echa baina of ku a echa baina ku e mesun ko di vakuna ku e mes wega di ko ku password hinka si bo a paga nan ta hinka bo den sistema pero en kai e no a kai why dikon e no a kai. Dikon? Straño! Ora ku a bira kayente, a kore kambia su password, kambia su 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 password di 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 su email ku tur e kore sistema di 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 app. Anto sakeshi den, mand'é call center. E a skapa. E bo sun kolga pasobra ta bo famia. Fan bay! Fan bay! Un mucha muhé fan bay! Mi por bisa bo nan tur! Bo ta komprondé? Anto esaki ta e apelnan putrí ku tin den kokolishi. Anto e ta handle app. E ta manehá app. I. E ke mata hende. E ke awor paga pa likidá un sòldá di dangui. E ta ta buskando un sikario pa mata hende. I mi no sa bis'é i ku potrèt. Ke men e por bai unda ke kier, bisa kiko e kier. E por sali awor bira mòle mòle. Bai bira mòli mòli numa. Bira mòle mòli bisa ku ta joke m'a hasi. No, un ta joke e persona i bo no ta gust'é. Pero danki Dios ku e ta na bida. I mi ta spera ku nan bis'é, p'e sa. I entrega un keho. Entrega un keho. Anto, i by the way, hermano, bateadó, mi sa ku si bo yega su dilanti, bo ta plam'é ku man. Mi sa. Paso, e, e bo bringa ku bo. Pero ta p'esei mes, dor ku bo ta un molester p'e òf algu e no ta gusta di bo. Òf algu bo sa ku e no ke pa bo sa. El a buska manera pa wak kon e por bai saka bo for den e mundu aki. Anto bo tin ku paga tino i esaki ta e hendenan ku Minister Daniel Oduber, ku tur e apresio ku mi tin pa bo, e gai aki no por keda den bo lugá. Sorry! Sorry, pasobra e no ta serio. I wak, lei bisa bo kon mas e no ta serio. Kon mas e no ta serio. Pasobra e tambe, e tambe tin informashon ku e tambe a tuma. Anto e ta bisa tambe, e chensnan aki bo no por laga nan bai. E chensnan aki bo no por laga nan bai. E ta kobra mil. El a kobra, segun informashon ku nos ta hayando, i e por bisa, sali bisa si ta bèrdat si òf no, pasobra bo ta bisa nò sigur, mil dòler pa hendenan serka di dje ku sèn pa e ko di vakuna ei. Tin mil dòler! Pero di mes kon aki ta bai paga cash pasobra e bo yega riba kuenta pasobra ya bo sa. I pa bo kere ke ta dje klini tampoko pasobra pasobra laga mi bisa bo ta hende ku tabata sali bai bebe ora di trabou pasa buska otro kolega. Por ehèmpel, na DVG mes, hendenan ka kai será, awe e tabata pasa buska, hendenan ka kai será, e tabata pasa buska, bai aki bai aya bai kontrolá esaki nan ya nan di vakunashon, anto riba trep di bebementu, riba trep di bebementu ora di trabou ku outo di trabou. Asina e tabata bai. Anto esaki ta e hendenan ku hamas dangi por tin banda di dje. Ku hamas dangi por tin banda di dje. Dangi hala e gai ki leu fo'i bo so e abo na final ta bai karga e konsekuensia. I e app ku e ta bezig kuné, sorry, bos tin ku sak'é fo'i di kokolishi i fo'i den su man mand'é pa DVG. Pasobra ta einan e mester ta. I tin mas kos di pasa siman ki tende. Tin mas kos di pasa siman ki i nos aki den Enfoke ta bai informa bo. Tin mas kos. E guy aki resien el a hasta dal auto. El a dal auto anto bai laga e auto atras. Anto su auto kibra akinan. Nos tin potret, nos koleganan a sak'é, nos tamba sak'é pero nos por haya potret di nos. E potret t'ei di e auto kibrá, chèk e pa mi rato. E auto kibrá, kaminda ku el a dal auto, anto bai laga auto kibrá ku tur kos atras. Ke men tambe ta kastigabel. Hit and run. Bon, e hit and run ta si bo bai ku e auto, pero el a laga e auto kibrá atras. Ente mes? El a somentá hoy un lef, el a yama un hende busk'é, el a baha na awa. Baha na awa, laga auto ku tur kibrá atras. I nos tin e potret pa bo wak, nos tin e publikashon. Kon por laga e auto e awor nos a pone pa bo wak e un a teki wak e. Despues di kousa aksidente di tráfiko, shofèr a bai di e sitio. Esaki tabata Yuri Feliciano. Kon bo laga? Esaki tabata Yuri Feliciano. Na altura di Koyari bandanan, einan ta kaminda ku el a dal outo, kousa desgrasia, baha na awa. Dikon bo a kore? Bo sa ku ta kontra lei tòg? Esaki ta na aña binti binti i un, na yüli, yüli binti binti i un e kompai aki. Despues di elekshon. Ainda su steker riba Ainda su steker di riba windshield di outo. Awor, shownan! Esei no ta nada, pasobra den henter e proseso, e den e proseso, nos a bisa bo tambe ku tin hendenan ku a kai será den e proseso, e chikitunan. E chikitonan a kai será. Pero den proseso di verklaring, di deklarashon, den verklaring number un, ku nos a tira wou riba dje, verklaring number dos, verklaring number tres, verklaring number kuater, segun mi tabata e ultimo, den e ultimo regel, e sospechoso, esun chikito, ku a kai, Pasobra e grandi meta den Cocolishi, esun chikito ka kai, a bisa E rechercheur. E rechercheur Robbie Tromp, hallo, ta tin un makamba muher bandi bo, ya, y e guy aki a duna e declaracion. El a bisa bo cu den e siguiente declaracion mi tin cos pa papia, mi tin cos pa declara. Kiko bo ta kere? Ora ku bo a kere, ku bo ta bisa, oke, ya ku bo ke papia, ban sigui! Òf, mañana mi ta buska bo, bo ta sigui papia. Ruman, el a bai sèl, djeinan el a bai kia, i di kia nan a lag'é bai. Sin papia kuné. Sin papia kuné. E mes. Siendo ku el a verklar preto riba blanko ku mi tin mas kos di konta. Mi tin mas kos di konta. Awo, kiko bo ta tapa Robbie? Pa ken bo ta traha? Pa mep? Pa bo horkanan of horkesnan ku ta riba e gai chikitu aki? Pregunta. Kontestá. Esaki ta style nobo di Landsrecherche? Kaminda mi ta bisa, mi tin mas kos di konta den un siguiente deklarashon i te ei a bosonan a pone un fin na e. Boso verhoorplan. E verhoorplan a boso a lanta e handrem. Verhoorplan a kaba ey! Bo sa dal un handrem riba dje, tira dos blok bou di taira pa e auto bai dilanti i patras i e brek faya. Esey ta e style nobo ku bo sa traha. Ke men, e guy aki, Yuri Feliciano, buskando sikario pa mata soldat di Dangui, ya, Dangui bo no por tin e guy den bo luga, brother. Sorry, bo no por tin e rotzooi aki den bo luga. E guy aki a skapa su prima ku ta echa baina. Na trahando na airport den e sistema, esei a scapa pasobra su famia nan manda e call center, pero e chikitonan a cay, anto e grandinan a scapa. Anto ora e chikito bisa mi tin mas cos di conta, boso nan a bis'é lo mai. No papia mas. No papia mas, bay cel, manda e kia, lag'é bay, nan no a verhoor e mas. Anto esaki ta e sistema ku di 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 hustisia ku tin awe. Sistema nobo. Sistema nobo. Ke men, esei ta loke nos kier a bisa bo i mi ta sigur ku e gai aki ta bin bisa, aha, aki, ah, ki bo ta bisa? Nos kier pa bisa ku no ta bèrdat. Nos ta reta bo. Bai bisa ku no ta bèrdat. Bai polis pa nos. Bai entrega un keho kontra nos. Bo kier un konseho? Bisa ku ta un joke bo a hasi. So si bo Pero bisa bo intencion tabata serio si. Si bo Pasobra bisa esnan ku ta ku bo a konta i esnan ku bo tabata buska rond pa likidá, nos tambe a topa ku nan, tende? Nos a topa ku nan. Pasobra si no nos no por sa. Si nos no sa. Nos no ta bebiendo ku bo. Nos tambe Ke men si nos sa i nos nos sa asta na unda bo a bis'é. Dos diferente kaminda Dos pa buska diferente kaminda. pa kana punta pa sikario. I nos no ta den sinta ku bo. Si nos sa. Ta paso nos a haña sa. Ta paso hende ni tambe no ta di akuerdo ku bo ta buskando sikario pa mata bo mes un koleganan, bo mes un hendenan. Soldat di Dangui. Soldat di Dangui. Esei ta un soldat. I ta bon pa Dangui sa ku abo ta hunga mooi weer bandi dje, pero bo ta den un plan straño aki. I mirando e asuntu aki den un helikòpter view, tin ora mi ta puntra mi mes ta kiko tin den Cocolishi anto? Un kartel kriminal? Dangui. Amigo bin bay. Bin bay boso den bo ministerio bo tin un problema pa atende. Dan e guy ki ta peligroso. Bo tin un bom pa bo atende si no ta rementa. Bo tin un guy ku mente kriminal kruel trahando ku bo den kokolishi. Wak kaya ruman, wak kaya, wak kaya pasobra miho bo kumsa desasi. Si ta bo bròder infansia whatever ta bo ke yud'é, miho bo kuminsa hala for dje. Pasobra e ta bai perhudiká bo mañan, mañan. Si su intencionnan tabata ta y a logra su intencionnan, e cobra tabata un desgracia pa nos pais. Ami lo a consider'é na Aruba un caso a la Helmin Wiels, caminda cu hendenan ta busca otro pa liquida pa motibo politico. Ke men mente criminal e persona aki tin, brother. Pero tin biaha bo ta kere cu e chikitonan ta cay, anto cu a caba. Con ta caba? Kon ta kaba paso tin biaha nos no mester laga e kaba. Mester laga e ko kana te final i Lans Recherche san bon bon ki verklaring tin riba papel i kiko Robbie Tromp ku a hasi e verhoor hunto ku e hulandes e hulandes e makamba ku ta sinta banda di dje a porta e mucha muher hulandes no a kompronde ki tur e gai a deklara pero Nos a tira un wowo ei, tin kos ei den ku mester a tin un siguiente kapítulo. Anto el a yega te, ey, boso nan mea disidí, bo sa ora bo pelíkula ta pone, bo ta fin. A tira hopi strike pa Lance y Sergio swing, pero bosnan ta preferá keda pará o asi bos ta bai over pa base por bola. Watch out. Ministerio Público, no si poko fiscal Rubiano tra di Ministerio Público, boso tira bista. Boso tira bista paso anos ta papia ku hustisia i nos ta papia ku e mundu ifo tambe. Anto nan dos ta papiando un idioma diferente. Ke men Ministerio Públiko bo bo konfia di loke Lans Richarche pone riba papel. Paso tin bia e Lans Richarcheur ei ta hende tambe. Meskos ku nos. Nos tur ta hende, nos tur ta pekador, nos tur por faya. Tin bia ta bon pa komo min OM check en double check. Pasobra falta mas kos pa pasa den e zaak ei. Tin un zaak a keda na mitá, nan a kohe hende, sera dos hende, laga nan pasa Pasku, sera Aña Nobo, sera, laga nan bai. Kon a para? Niun hende mas? Bo a puntra Ann Angela, kon a para ku e zaak? E zaak a muri, el a keda papia ku e fiskal. Keto. Kon a para ku e zaak ei? Awor hendenan ta bisando, Wara, nos a bisa den verklaring i nos a mira e verklaring, nos tin kopia di e verklaring, ku Den un siguiente verklaring mi tin ma el a kaba Di mas kos pero di konta. E e verklaring a kaba ku pero puntje puntje puntje. E tin mas ku e papia. A lag'é, a mand'é kas. Straño tòg? Mi ke ben a nos ta richasheur pero nos tin hopi aña di trabou ki nos konosé trabou. Vraag door tòg? Dikon bo no ta vraag door? I Tin i politiek i tin i. politiek den Lands Recherche? Mi sa ta puntra nos mag puntra tòg? I Yuri! Bon drumi masha tende pasobra Drumi ku bo keremi hand e back. siman ki juist juist. Drumi ku bo hand back. Skuchami e konta bay keda te aki pasobra Despues ku nos a bis'é awe. esnan ku ba horka no ta bay sinta keto asina ta. I buska bo off. Bo repelente. Repelente. Pa ora bo ta drumi sangura no pika bo. Paso den sel yuri sangura no ta pika bo. Nan ta lanta bo. Asina hopi tin ke men bay ku bo repelente. Ku bo jeans, bo nan bai ku bo pia. Paso, amigo, bo sa den kiko bo a hinka bo kurpa. I bo sa kuantu bo sta ta. I bo sa ken bo ke horka awo. Daba un konseho, amigo. Ora bo hasi koni, hasi nan bo so. So despues bo tin kuenta i rason pa duna. Awo bo no saka bo kurpa for di esaki. Bo ta purbando. Bo ta purbando, pero bo ta purbando un manera robes. Bo sa mata hende, bo no ta bai logra. E siman di mas kos ta pasa. Ok? I i i keda pendiente boso I ta den enfoke lo bo skuch'é i ta bintikuater ora so bo ta mir'é pasobra e otronan no por publiká e kos. Nan ta riba payroll. Anos no. Anos riba payroll di bo. Ta p'esei awe nos a pone riba nos Facebook, shownan. Si bosnan ke sigui konta ku periodismo neutral of periodismo ku ta kayente, ku ta trese tur informashon asta loke gobièrnu no kier pa bo skucha of mira, bo tin ku sostené nos. Kon bo ta sostené nos? Aboná na Trempan. Nos tin un bon producto y nos ta hopi contento di menciona Speed como nos tur tur dia ta hañando yen di yamada, app, esei hende ke abona. Nos ta pidi abo tambe esei ta sosten nos mester di bo. P'esei boso tin trinta hende ki den ta ami ku Speed, nos ta bin papia na radio un a grandi, pero tin trinta hende ta traha aki den ku ta percura ku nos tin noticia fresco na aki pa bo tur dia, cobertura tur rond di nos pais. Scucha, mira e front aki, Aruba, wak e front aki. Wak e front aki. Inseguridad den Dakota. Tiramento ayer anochi. Ta awe mardugá ku a pasa, no? Awel, loke bo mira awe den Trempan ta sali awe, awe, mañan lo bo mir'é Si Dios kier, pasobra Sol y nan bai Pueblo, tampoco. Sol y Pueblo, Bon Dia Diario. Aruba, Diario, tur. Ke men, Tur. Mañan lo bo mir'é. Mane awe e korannan a habri awe ku ta djaranson, awe nan a habri ku ta tin aksident na Sabaneta entre un bus ku un outo. Esei ta noticia bieu di dos dia Di djadumingo anochi, banda di djaluna. Anos a habi front page kuné djaluna. Esei ta diferencia. Esei ta diferencia. Pasobra anos tin e experiencia di Jossy Manzoor, e experiencia di Toko Winklar, e experiencia di Stanley Arends. E grandinan ke a siña nos y nos a sigui ke mes un. Un korant. E mes un molde ku nos a siña, pero nos a hasié den moda hoben. Imaginá bo, anos a lanta, asina nos a lanta Aruba, asina nos a lanta. E korantnan aki, no ku bo ta mira, sinku or, seis or di tardi nan a sera korant bai kas. Ke men shete or, ocho di anochi korant a prent kaba. Mientras ku un or di mardugá no bati, nos front no ta kla. No ta kla. Esei nos I kier pa awe komprendé. mardugá nos a kambia front, un or di mardugá ainda nos a kambi'é. Pasobra a bin un noticia di ultima ora. Nos a cambi'é. Pasobra nos kier pa bo tin un noticia fresco, completo, cu video den dje, cu tur informacion. Y tur e entrenamento n'ey, mañan bo tin wak den e corantnan cu. E corantnan tradicional. Tradicional. Ta p'esey nos ta conta cu bo sosten, oyente. Bosnan ta sostene nos pa nos por sigui informa bo y nos por sigui trece noticianan aki pa bo completo. Anto. Antes nan ta bisa fake news, awor nin chance mas. Ken a bin ku Eagle LNG? Ta kinan den Enfoke bo skucha dja kila bira notisia. Ken a bin ku RWZI, e problema di Bubali Plas? Ta aki na Enfoke, aki na 24 ora. Tur e ultimo notisianan ku a akapará atenshon, problema entre Raiz ku mep, ta aki. Wak un sol di pueblo aki. Djaranson 26 di januari. E notisianan aki tur a sali Wak e front page. djaluna kaba! E guy ku a en accident kasi ta saliendo di hospital, awor a bira notisia den Sol di Pueblo. Dikon? Pasobra nan no tin hende. Nan tin trahadó, nan ta paga nan tur lun trahadó ta yama ki nan yora. Anto ora nan kore nan traha un resibo, esei nan tuma shen forin Sí, away. tuma tiki tiki, tres kuater biaha pa luna pa nan por paga nan salario. Pero boka grandi, fiesta grandi yera nochi, trahadó di solo un kobra ainda, Edmond. Prome ku bo hasi fiesta yera nochi Figarostraat. Ba bo paga nan awor na Bai ora. paga bo trahadónan. Shona lo sigue kore. Aruba, bo ta charanzon! Mi tin ku kore pasobra mi tin, mi tin ku bai mira Patin Pretzel. Nan a manda mi ein den, pero el a saka un nobo, pero mi no a mir'é pasobra mi ta den enfoke. Eso si, wanta un rato. Wan rato, wan rato, pero prome ku bo bai. Ta pa, ta pa Marco bo tin eso, bo manda un sunchi, Marco sali pasa ei. No, ta pa Marco. Esaki mi ta mand'é un hende ku mi, mi vakansi ta kaba mañan, otro mañan. Mi di ku Nahuel, Dushi, mi ta manda un sunchi pa bo, pa bo bin ku yen di energia. Esei ta pa bo. Pa bo ora bo bai bek na bo. E tin vakansi, vakansi ta kaba ki dos dia. Mi ta igual ken mi konosé ku tin vakansi. Bon konosé un hende di vakansi, hopi hende di vakansi. Ke men pa bo sa, el a bisa mi, manda mi sunchi pa mi keda ku energia pa mi por kuminsá bek despues di vakansi. E kuminsá vakansi a kaba tambe. Mi di, awel esei ta bon. Mientras tanto Aruba, esaki ta un pa bo. E sunchi aki pa bo djaranson dia di tur kurason. Ku ta saka for di mi kurason pa bo. Ya bo sa. Dushi dushi, e sunchi di djaranson. Bai come na ke pasa tende. So awe tin all you can eat sushi. Sushi. Ok, un prei, un solo preis, dos ora y mei bo ta. Eko nos papia y kaya. Bo ta harta bo curva cu, cu, cu sushi. Mi mama lo yama mi famito. Famito. Mi mama y Dakota lo Vamos tin a, palabra vamos a, special. vamos a. E ke me bon ta ha, un ta, un ta hambre bo tin. Ta koi famito bo ta hasi. Come cu wowo. Aruba danki, Patrick. Danki por sintonia oyente, nos a keda pendiente. Mañana nos tin bon entrevista, tene? Un bon Mañana entrevista nos tin cayente. hoog bezoek y den invitado grandi ke men. Tur dia nos tin noticia cayente pa bo y tur dia nos tin un bon noticiero. Awe trobe nos a tin un un audiencia hopi grandi, nos ta yama bo danki. Danki di corazon. Pasa campeon, busca bo pisca no. Nos, nos ta consciente cu bo tin un opcion tur merdia. Y di corazon nos tur ki den den Headlines Group ta yama bo danki cu abo tambe ta scoge pa sigui bo noticianan Aki den Enfoke riba 24ora dot com hunto cu nos amiga Mimi na Bo Guia 88.9 FM riba YouTube y riba Facebook di 24 ora. Pasa un feliz atardi, mañan merdia nos ta topa bo na e mesun ora y na e mesun.